Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Hana kata laén nyang leubeh indah bandum geutanyoe umat Muhammad. Kata-kata selalu kita ucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana lé Allah mantong neubuka pintoe hati geutanyoe bersama, neubri keuseumpatan panyang umu geutanyoe bersama, sehingga trok talangkah bak teumpat nyang mulia nyoe, nyang tujuan taharab semua itu ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet beserta saleuem bèk tuwoe-tuwoe setiap saat geutanyoe peusampoe kepada Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang ka geuba geutanyoe manusia nyoe dari alam nuraka kepada alam surga, yaitu alam jahiliyah kepada alam Islamiyah, juga kepada ahli waris sahabat droeneuh nyan banmandum. Atas kerjasama para sahabat dan Rasulullah, tegaklah mi kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah, sebagai aneuk kunci daripada pintu tamong surga. Juga seulaweuet dan saleuem geutanyoe peusampoe kepada ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin sebagai lampu penerang bagi geutanyoe nyang na sidroe sapat treuk. Sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-ulama warasatul anbiya." Ulama sebagai pewaris Nabi, penyambung lidah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di sinoe ulôn tuan hana tuwoe mengucapkan saleuem takzim ulôn tuan yang tidak terhingga kepada Teungku Imum Syik Masjid, Teungku Imum Meunasah, teungku-teungku, gurée-gurée nyang na dalam gampông Peulandok Tunong. Penghormatan ulôn tuan juga kepada Bapak Kepala Desa beserta perangkat desa. Penghormatan ulôn tuan seterus jih kepada protokol nyang ka geuseudia watée keu ulôn tuan bertindak sebagai pendakwah. Hana soe cit penghormatan ulôn tuan kepada panitia pelaksana acara nyang ka geumeususah payah geukorbankan harta dan tenaga untuk tercapainya cita-cita, yaitu memperingati hari lahir Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, saleuem penghormatan ulôn tuan juga kepada mak dan ayah sekalian nyang ka neutinggalkan segala kesenangan dan kepentingan droeneuh malam nyoe, neulangkah bersama-sama bak teumpat nyang mulia nyoe, nyang semata-mata tanyoe harab ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teristimewa sekali penghormatan ulôn tuan kepada pemuda dan pemudi khusus Desa Peulandok Tunong, pemuda dan pemudi sekitar jih. Karena ulama tasawuf menyatakan, "Inna fi yadi subbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara di jaroe-jaroe generasi muda. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe surga. Sigohlom lôn tuan tamong dalam acara selanjut jih, pembicaraan masalah lahir Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lôn tuan peugah biuk kronologis lôn tuan mi supaya droeneuh bék teukeujot. Biasa peugah haba deueng, tapi nyoe payah duek. Beuklam hana geubi duek lé ureuëng daerah jih, leumoh lôn tuan. Ban serangan jantong lôn tuan, gohlom puléh neubi lé Allah. Tapi insya Allah ka jeuet lôn peugah haba, rumoh sakét, padub boh rumoh sakét lôn tuan tamong. Nyoe ban lôn tuan woe Jakarta kon jak meuubat, jak dakwah cit. Malam baroe, beuklam, barosa, malam baroe lôn woe barosa dakwah. Peuklam di Keuman Tanjong, malam nyan bak Teungku, malam singoh u Langsa, malam lusa u Jakarta lom. Jadi hak kabila mana lôn tuan mi leumoh dan hék bak lôn duek lagée nyoe lôn peugah haba nyoe kon keusombong lôn tuan. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, lôn tuan pih ka tuha ureuëng umu ka 74 thon ka. Lôn terjun dalam dakwah leubeh kureueng thon 80-an. Masa uroe jih dakwah uroe jih hana saban ngon uroe nyoe, bebas jeuet tapeugah haba. Uroe jih masa Soeharto lôn tuan bak dakwah, bak peugah-peugah haba keu agama, 41 goe idrop lôn. Lé polisi, lé SGI, lé Koramil, bahkan ipoh. Kemudian na ineuk timak lôn tuan lhée goe. Seulama teuingat lôn tuan. Sampai uroe nyoe mantong udeb gohlom maté. Jadi nyoe na umu ka 74 thon. Oh, tajak tiak deungon ureuëng dakwah, ureuëng tuha dakwah geupeugah lé ureuëng. Biasa dakwah muda-muda. Lôn tuan ka lheueh muda uroe jih mi. Cuman 74 thon umu. Teungku meudoa beupanyang umu, meunyoe 74 thon doa umu hana payah meudoa lé. Lagée ureuëng inong rayeuk pruet 9 buleuen. Peue meudoa teuma, meudoa 11 buleuen. Ai pruet 9 buleuen ka preh lahé, sagai peue doa lom. 74 ka umu ka preh maté sagai. Nyang keujeuet kaum muslimin yang berbahagia, miseue pih tameudoa bak Tuhan, hana geuteurimong cit. Keupeue cit tameudoa, han jeuet han tameudoa, geupeurintah beungéh Tuhan han tameudoa. "Ud'uni astajab lakum." Meulakée ngat kubri kheun Tuhan. Tapi nyang geubri heuet Tuhan, kon heuet geutanyoe. Meunyoe geuteurimong heuet geutanyoe lé Tuhan, meusidroe ureuëng han maté. Lheueh mugreb bandum baca doa, "Allahumma tawwil umurana." Insya ka maté kan? Jadi kaum muslimin berbahagia, bék hana meudoa, dosa that singoh Allah sabab ka geupeurintah. Nyang peureulée tapeugah atra nyoe mi, kandum ka teutuléh di sideh, mati atau tidak mati, semua terjadi di sana. Hana heuet geutanyoe. Meunyoe heuet geutanyoe inoe, meunyoe geupeupunoh heuet tanyoe nyang ka buya uroe nyan, Pula Padi lam blang, Capri lam blang, Timun Dewa lam blang. Di ureuëng Pula Padi geumeudoa beu ujeuen, geuneuk boh baja tanoh ka cerah. Di ureuëng Pula Timon ngon Capli bék ujeuen, takot maté Capli. Teuma meunyoe geubri ujeuen nyang ka buya watée ureuëng nyan meulakée, ka geupayah peugét cara bék keunong Capli gob meuninggai. Meunyoe meunan kaum muslimin berbahagia, meudoa geuyue lé Allah sesuai deungon peurintah, bila hana geubri kon hana geuteurimong doa geutanyoe, hana sesuai deungon keinginan Allah. Makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Geutanyoe beureuncana, Tuhan po reuncana, khairul makirin, seuneugét-neugét reuncana Allah. Meunyoe ka sesuai reuncana Allah deungon reuncana manusia, la yuqifu li amrillahi syai'un. Hana teuhenti saboh perbuatan jika Allah berkehendak. Nyang na bak tanyoe hanya la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Jadi lôn tuan mi, meunyoe takira keu maté, kaum muslimin berbahagia, meunyoe ka trok ajai wajéb maté. Iza jaa ajalhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di atas pisang, di bawah jantung, tuan keuraja bermain api walau dipanggang atau dipancung sebelum ajal berpantang mati. Meunyoe ka trok ajal, la yastakhiruna sa'ah. Jadi malam nyoe kaum muslimin berbahagia, ureuëng tuha peugah haba agak le keu akhirat bacut, tapi hana peue-peue. Sabab inoe ureuëng nyang geudah geupike keu kiamat donya. Asai na keujadian sesuatu geu-eu lam HP, geudeungoe bak TV, geupeugah, nyoe cit keu kiamat teuingat laju, nyoe karab kiamat nyoe. Nyoe ka beureutoh gunong karab kiamat. Jadi masalah kiamat saja nyang geupike, nyang keu maté geusingoh nyan jareueng ureuëng pike, keu kiamat geupike. Padahai maté leubeh peureulée tapike lé geutanyoe mi. Sabab maté nyoe mak dan sekalian setiap saat bisa terjadi, bahkan dekat. Jadi hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syurga, malam nyoe tapeugah haba lé geutanyoe berkenaan dengan wafatnya atau dengan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkenaan mak dan sekalian dengan tujuan geupeulahé Nabi. Sabab geutanyoe uroe nyoe meunyoe keu dakwah, mudah-mudahan meunyoe di Aceh ibeuet jaroe lé donya, overdosis. Nyan lôn undangan u Jakarta, lôn peugah haba keu awak Jakarta, undang awak Aceh. Komunitas-komunitas Aceh nyang na di Jakarta. Mandum keudeh peue basa meututoe teungku basa Aceh. Awak Aceh iundang ka, iundang lé ureuëng Aceh. Awak Aceh basa Aceh peugah haba. Basa Indonesia hanjeuet di tanyoe teungoh tameurunoe, ureuëng nyan han geubri meututoe basa Indonesia tanyoe. Hanjeuet pakai basa IPI bah. Saban-saban terima geunaséh bah meunan. Ka hanjeuet teupeu nyoe bangai nyoe. Maka ureuëng Aceh hana dakwah u luwa, dan na dakwah basa Aceh geupakée, hana jeuet basa Indonesia. Teungoh geumeurunoe inoe. Oh, tameurunoe pih hana jiteupeue lé gob. Geupeusesuai basa Aceh ngon basa Indonesia. Siuroe seupôt lôn preh droe neumi. Siuroe seupôt lôn preh droe neumi basa Aceh. Siuroe seupôt geubalek basa Indonesia, siuroe sehari, seupôt gelap. Satu hari gelap saya tunggu Umi tidak datang. Satu hari gelap. Ka hana jiteupeue lé gob satu hari gelap. Nyoe tapike basa Aceh siuroe seupôt, satu hari gelap. Jadi hana meudoe basa Aceh, hana pakai basa IPI, saban-saban rimang geunaséh. Nyoe ka leupah carông. Jadi kaum muslimin berbahagia, mak dan ayah sekalian, jadi malam nyoe tabicarakan lé geutanyoe mi untuk geutanyoe hari-hari nyoe sabab meunoe lôn peugah. Islam meunyoe takira makin treb makin berkembang. Tapi na saboh peue sebab mi dan sekalian nyang peureulée lôn peugah sebab nyoe. Ureuëng Aceh meunyoe dakwah di Aceh overdosis, hanseb teungku. 4 buleuen mulod di Aceh, 4 buleuen dakwah. Nyoe lôn ka itamong jadwal dakwah karab abéh buleuen 11. Meunyoe na buleuen, meunyoe buleuen 10 nyoe na tanggal lom 30 uroe ka peunoh lom. Tapi buleuen karab abéh buleuen 11. Ka itamong buleuen 12 na padub pat. Kemudian hana pre-pre dakwah di Aceh. Tapi na roh neupeurhatikan peue jeuet, kaum muslimin yang berbahagia, kualitas geutanyoe ureuëng Islam hana. Dakwah rata sagoe nyang peureulée lôn peugah bacut dan mi simak beugét-gét. Setelah wafeuet Rasulullah geutanyong lé sidroe ureuëng bak Fadil Hakim, "Hai Fadil Hakim, dakwah jameun Nabi tiga geupeugah haba ilok lam utak ureuëng sampai maté. Dakwah jinoe rata meulasah dakwah ureuëng meutamah brok aju akai, pakon?" Geujaweueb lé Fadil Hakim, "Beutateupeue lé gata, dakwah jameun Nabi lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng jaga. Nyang dakwah nyoe jaga, nyang deungoe dakwah teungeut, sesuai Nabi jaga ureuëng deungoe dakwah teungeut. Dakwah uroe nyoe geupeugah, lagée ureuëng geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng maté. Lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng maté, nyang dakwah teungeut, nyang deungoe maté. Jadi saban lagée ureuëng meukat beusoe sama lom ék kuda, nyang meukat klo nyang bloe buta." Kaum muslimin berbahagia, peue sabab lôn peugah meunan? Nyoe donya ka rab kiamat, neuudeb ka 60 70 thon neusapo. Tieb thon peuingat lahé Nabi meugantoe teungku silih berganti. Peuingat lahé Nabi, Nabi gohlom taturi, nyoe pakriban? Nyoe gohlom taturi Nabi Muhammad nyoe, nyoe ka rab kiamat donya-donya. Nyang na itém bak babah teuh, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi." Meuhan neupreh, "Ya Muhammad, Nabi Syufaat kemudian hari." Tapeugah bak Nabi, geupreh singoh Nabi bak ulée titi. Nyoe tajak-jak jaroe keue, tapike awak mita seudeukah sabab ramé that ureuëng. Nabi bak ulée titi geupreh ka tiep preh. Rot keue nyan tajak, hana turi nyoe ka lheueh tiep preh. Lagée ureuëng jak u kantô bupati, hana jak mawa luwa mita péng 200 u kantô bupati. Trok u kantô bupati, bupati hana turi, teungiek-ngiek u gampông batat. Nyoe peue sabab hana turi teuingat, peuingat lahé Nabi sabe-sabe tieb malam Tuhan, tieb thon Tuhan, pakon? Kaum muslimin yang berbahagia, na pandangan ureuëng hana taeu pane taturi Nabi Muhammad, nyan salah. Lôn tuan lahé bak ma lôn buta. Watée rayeuk neuculok capli lam babah. Neutanyong bak lôn phon neupajoh, "Teungku, capli?" Lôn jaweueb. "Pakri tateupeue capli bak ma teukan buta hantom deuh capli?" Óh tamameuh mi teubiet sifeuet keueung. Seandainya tamameuh teubiet sifeuet masen, han takheun capli, takheun tira. Meunyoe meunan sengaja Allah geupeugah sifeuet untuk taturi Allah. Sengaja Nabi geupeugah sifeuet mangat taturi Nabi. Pat iduek teuma atra nyan dalam dua kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la terkandung limong boh sifeuet Allah. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu binafsih. Lam ilaha lé peuet boh sifeuet Allah, nam boh sifeuet Allah. Sama', sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah illa peuet boh sifeuet Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat. Dalam kalimah Allah limong boh sifeuet Allah. Qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, terkandung di dalam jih 20 boh sifeuet Allah nyang wajib. Mustahil 20, harus saboh jeuet 41. Tasambong wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Peuet boh sifeuet Nabi nyang wajib, mustahil peuet, harus saboh sikureueng. Bak Nabi iduek sikureueng sifeuet, bak Allah iduek 41. Geujamak sama dengan jumlah 50. Nyang geukheun aqaidul iman, itikeuet 50. Itulah dia geukheun lah awaluddin ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Nyoe bèk ilèe Allah taneuk turi, meunabi hana taturi lom. Man peugah tiep-tiep thôn Tuhan, nyoe keu sabab ni. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, nyoe malam tabicarakan masalah Muhammad, karena tak kenal maka tak sayang, karena tak sayang maka tak cinta. Nyoe Nabi Muhammad kon di Indonesia mantong dicaci maki, seluruh dunia, Indonesia luar biasa. Leubeh-leubeh Menteri Agama asai na macai peugah keu Nabi. Nyoe kaum muslimin berbahagia. Tidak baik-baik saja Islam di Indonesia, bèk salah. Sabab pakon lôn peugah meunan? Uroe nyoe dua boh negara raksasa lam dunia sedang bekerja untuk menghancurkan Islam di dunia. Kaum muslimin berbahagia, lôn peugah bak umi. Ngat na pandangan. Sabab tanyoe hana sé ngon subhanallah idéh meulasah. Meunyoe hana wawasan sedikit. Harus na pengawasan. Misalnya nonton TV, pi kon TV dan nonton. Kon berita-berita yang peureulèe. Ya, kalau ureueng menyanyi dalam. Jadi, dia perlu ikuti karena pakon. Igob sudah bekerja untuk Islam, untuk menghancurkan Islam. Dua boh negara jinoe, negara raksasa tujuan menghancurkan Islam di dunia. Yang paling ditakuti, yang paling ditakuti Indonesia. Kaum muslimin berbahagia. Maka Indonesia perlu dikuasai pemimpin-pemimpin yang anti Islam. Kaum mak dan sekalian, yang benci pada Islam, berpura-pura agama Islam, berpura-pura bertopeng Islam, tapi bekerja di bawah bukan Islam. Nyang keujeuet maka peureulèe-peureulèe pandangan bacut. Sabab pakon lôn peugah meunan nyoe keu generasi nyoe, keu generasi ukeue, dia si maté tu dua uroe. Yang penting keu ukeue. Mak dan sekalian asal surga, yang pertama negara lôn peugah bak droeneuh lé beu yang ingin menghancurkan Islam, Yahudi, tanda kutip Amerika. Nyan urusan jih putra menghancurkan moral generasi, tugas. Kemudian di bawah jih siapa? Negara raksasa kedua, Cina. Nyan tugas Cina nyan menghancurkan ekonomi umat Islam, termasuk Indonesia. Jinoe sembilan naga ekonomi lam jaroe jih. Tidak menentu ekonomi Indonesia. Sawit terbanyak di Indonesia, besar di dunia, tapi minyak sawit mahal. Breuh mahal, ekonomi dikuasai sembilan naga lé jih. Kaum mak dan sekalian asal surga, nyoe dua uroe jih bandum keunoe. Nyang keujeuet mak dan ayah, jadi dua boh negara, geutanyoe uroe nyoe diyueb lagèe asam, i ateueh batèe, yub batèe, i teungoh-teungoh asam. Kaum muslimin yang berbahagia, keupeue dirusakkan moral generasi? Sabab geutanyoe maté teuh laju, dua uroe teuk ka maté tanyoe, kan ka rayeuk awak nyoe. Nyoe keu maka nyoe dipeuancô lé moral, moral. Moral jih makna jih akhlak. Akhlak ureueng ipeugadôh. Kaum mak dan sekalian, ipeurusak akhlak. Nyang keujeuet akhlak menyangkut dengan adab. Ureueng malém na ileumèe, tapi meunyoe hana adab, kira hana ileumèe. Menunjukkan orang sesudah punya ilmu beradab. Al adabun fauqal ilmu, adab itu di atas ilmu. Ladôm teukalon ureueng na ileumèe, tapi kadang-kadang watèe geulintasi keu ureueng tuha, busong dada, ié bahu, tidak ada rasa nunduk sedikit menghormati orang tua. Banyak terjadi. Karena nyan ureueng hana adab. Nyoe dipeureuloh ilèe moral. Contoh lôn peugah ilôn. Kaum mak dan sekalian asal surga, nyoe HP. Nyoe HP nyoe seubeuna jih nyang jeuet pakai soe? Ureueng-ureueng nyang menyangkut administrasi negara. Meunyoe lam gampông kepala desa, sekretaris, ureueng pemerintahan. Meunyoe ureueng-ureueng berilmu boleh pakai juga yang berpengalaman untuk mencari ilmu pengetahuan juga ada di dalamnya. Tapi uroe nyoe HP nyoe bebas. Hana ipaksa lé gob untuk ipeubebas. Dan geutanyoe sendiri bèk peugöt kebebasan. Aneuk di rumoh aneuk inong. Umu jih 14 thon, 13 thon, 12 thon, tamat SD, menuju ke SMP. HP nyoe mi bandum dumpeue na i dalam. Nyoe HP nyoe dumpeue-dumpeue na i dalam. Itanyoe tasôk luweue, tasôk bajèe, tapeungai jakrong. Nyang tujuan geutanyoe mi bèk deuh nyan bak aneuk dara teuh. Tapi bila HP nyoe ipakai lé aneuk dara teuh, beuneuteupeu lé droe na atra yah lam HP nyoe. Atra yah jih na lam HP nyoe. Mai tanyong lé ureueng nyoe, tapi kon atra yah, atra gob. Man atra gob hana saban ngon atra yah jih, peue gob meucabeueng geuh busu, yah jih bulak geuh tiang listrik. Kemudian mi taéh lam kama. Taéh lam kama, tapeuleueh lampu. Mi dan ayah sekalian, lampu ka maté, taéh ngon mak jih, ijih blah déh kama jih. Nyoe HP nyoe bak jaroe. Nyoe peue nyang tapeugah lé droe jih teupeu. Kon atra jih atra ureuëng laén. Sama juga. Kaum muslimin berbahagia, satu model. Nyoe uroe nyoe hana lé moral ureuëng, maka ipeugah meuáh. Hasil polling kekerasan seks di Indonesia nomor 2 setelah fakultas di pesantren. Kekerasan seks terjadi di Indonesia nyoe nomor 2 setelah fakultas di pesantren. Nyoe hati-hati. Nyang keujeuet agama mi kadang-kadang bisa melindungi kesalahan. Nyoe pengaruh jih moral hana lé. Kemudian mak dan ayah sekalian asoe syurga, terjadi bebas narkoba. Sesuai dengan anjuran Teungku Bunoe, narkoba di mana-mana terjadi. Mi dan ayah sekalian, kan makin treb makin gadôh, makin berkembang. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan, lôn peugah bacut pakon terjadi. Sabab nyoe teungoh takait kepada lahé Rasulullah. Sabab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geubangkét lé Allah Taala cit untuk mak dan sekalian untuk memperbaiki akhlak manusia. Uroe nyoe dipancung moral dan dipeureuloh akhlak oleh kepada manusia ngat kembali kepada binatang. Lôn peugah bacut mi, kaum muslimin yang berbahagia, aneuk generasi muda, generasi geutanyoe uroe nyoe dilindungi lé peraturan-peraturan Yahudi. Salah saboh contoh lôn peugah, Undang-Undang Perlindungan Anak. Nyoe nyang cukup berbahaya yang terjadi di Indonesia. Sabab ukeue hana meutuah peugah lé mi, kadang leubeh parah lom ukeue. Limong boh partai politik nyang kana di Indonesia lam parlemen uroe nyoe di Indonesia. Limong boh partai politik nyang na di Indonesia lam parlemen uroe nyoe ka setuju di awaknyan peugét undang-undang LGBT. Limong boh partai politik sudah setuju untuk peugét undang-undang LGBT di Indonesia. Kemudian nyoe partai baru na lhée boh treuk meurulông nyang akan terjadi ukeue. Meunyoe leupah jih bak parlemen, lhée boh partai treuk setuju untuk peubuat undang-undang LGBT. Jadi geutanyoe ureuëng ladôm geutanyoe peue teungku LGBT, LGBT nyan mi jeuet meukawen dua uroe treuk agam ngon agam, inong ngon inong. Nyoe meunyoe tatham lé geutanyoe, ituntut lé Amerika, lé Yahudi meulanggar hak azazi manusia. Rot na ipeutamong. Nyang keujeuet mi dan sekalian, nyoe peureulée peugah bak droeneuh, sabab droeneuh meuaneuk na ukeue aneuk geutanyoe kiban cara-cara tahadapi atra nyan. Kaum muslimin hanjeuet lé deungon keutawa seunyum bahasa-bahasa yang tidak bagus, harus tategakkan kebenaran sebenarnya. Leubeh-leubeh Aceh. Sabab lôn peugah lé lôn saboh saat Aceh nyoe jeuet keu panutan umat banmandum. Seluruh donya singoh. Lôn yakin keudroe lôn tidak ada lôn mufakat ngon ureuëng laén. Bila lôn maté singoh karena umu ka tuha, jeuet neucatat dan neuingat haba lôn. Saboh saat Aceh nyoe akan kembali kepada dasar ubena donya keunoe taklok. Kon kiblat keunoe, kiblat tetap di Makkah, bak Ka'bah. Tapi taklok keunoe u Aceh. Peue sabab lôn peugah meunan? Seluruh donya jinoe nyang mantong suci donya jih Aceh. Seluruh donya uroe nyoe nyang mantong gleh nanggroe jih Aceh. Ureuëng hana. Ureuëng saban lagée gob cit, bak gob na zina di Aceh pih leubeh. Bak gob na ipiep sabu-sabu di Aceh pih leubeh. Saban cit ureuëng ngon gob ngon geutanyoe. Peureulée peugah nanggroe jih mantong suci Allah bri. Hana teumpat meuzina mi di Aceh. Hana teumpat diskotik hana di Aceh. Hana teumpat-teumpat berbuat maksiat hana di Aceh. Neujak u nanggroe gob, u Medan dan semacam sampai trok bansaboh donya neujak. Bandum na teumpat-teumpat perzinaan, teumpat minuman kecuali Aceh. Uroe jih geupeugah di Arab hana asée. Uroe jih geupeugah lé nek geutanyoe di Arab hana asée. Uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asée. Nyan pakriban? Uroe jih hana asée di Arab, uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asée. Nyang keujeuet mi lôn peugah, nyoe cok inong jinoe dari Aceh jak u Arab, bék meunikah. Trok keudeh na hotel teumpat éh. Barokon hana tan di Aceh. 2034 thon treuk, Arab menjadi Eropah baru. Pat nanggroe lom nyang suci, cit neupeugah. Kecuali Aceh. Nyang keujeuet mi saboh saat lôn yakin donya akan taklok keunoe u Aceh. Maté peugah persiapan. Nyan jaminan droe keu Allah meunyoe khi bak tarekat óh wot bak sot magisa. Maka Yahudi dua boh negara nyoe nyang paling ditakuti Islam di Indonesia. Peue sabab lôn peugah meunan, 85 persen umat Islam. Di mana umat Islam nyang sedikit hina nipoh, contoh Rohingya. Nyoe lôn peugah pengalaman keumah hana peue takhém-khém uroe nyoe, meunyoe jadeh bangkét PKI lom komunis di Aceh, di Indonesia, mak-mak teuh habéh. Komunis ureuëng tanpa Tuhan, tidak ada peri kemanusiaan. Nyoe hana gadôh jih nyang ka bangkét lom, peureulée berhati-hati. Keudok-keudok Islam dipakai. Kaum mak dan sekalian asoe syeuruga, sabab Islam jeuet bisa diperjualbelikan uroe nyoe, jeuet peubloe Islam, jeuet bloe. Hana patéh nonton TV. Ureuëng Islam banyak di Indonesia, tapi partai politik Islam hana meunang, hana péng. Inoe Cina-Cina demi ipeugét partai politik itamong pesantren ke pesantren, berjumpa dengan kiai, pakai kupiah, pakai ija ridak, pakai baju koko, sedangkan jih Cina asli. Tapi geusambot dengan baik, cium tangan oleh para kiai, pemimpin pesantren, karena banyak duit. Kenapa tidak berpikir lebih panjang? Nyang keujeuet uroe nyoe program bloe agama Islam. Kiban cara peuanco Islam, Islam dengan Islam. Nyoe nyang pro-pro keu PKI bèk that deungoe ka jeuet jawoe ju. Saban tu asai ka tapeugah keu nyan ureuëng ka umai-umai, umai-umai. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, peureulée peugah mi bacut. Sabab nyoe ipeungeut ju ngon tasbeh keudroe teuh dan, tapi jih hana teupeu peue peulaku dayong. Leubeh-leubeh masa pemilu nyoe. Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mita bu, hadih ngon teumipée. Akhé masa masen saka sira mamai, pancuri meukitab hadih ngon ayat alat keu meukhée. Itanyoe seutôt aju, bangai peubangai aju. Kami, lôn kembali lom ilée kepada dasar. Kemudian kaum muslimin yang berbahagia. Setiap negara nyang ureuëng jangdit ureuëng Islam ipoh, contoh di Myanmar, Rohingya. Nyan Rohingya tumpah darah jih sinan, Islam. Karena sedikit banyak orang Buddha itanyong bak Rohingya. Kah peue peureulée maté laôt, peue maté darat? Meunyoe maté laôt, ini bot berangkat. Meunyoe maté darat, tidak usah pigi. Sigoe ngon rumoh itot lagée itot tikoh lam beuranang badé. Maka nyang peureulée maté laôt cok bot berangkat. Kadang-kadang lapan-lapan goe sôk u Aceh. Di Unhur nanggroe Cina, 15 juta ureuëng Islam. 10 persen daripada penduduk Cina, 15 juta ureuëng Islam. 1800 boh masjid dibumihanguskan. 1 juta 800 droe aneuk muda-mudi dicuci utak supaya bèk masal jangan Islam. Itu irah utak aneuk generasi Islam 1 juta 800 droe. Di nanggroe Cina, di Unhur. Nyang inong yue peukosa bak ayah nyang dara-dara. Nyang agam yue peukosa ma. Kaum muslimin berbahagia, ipasoe lagée ipasoe kaméng, ipeulawok inong agam lam peunjara. Di India, 1,8 miliar ureuëng India. Gara-gara aneuk inong bertahan berjilbab, ikoh lidah, ipluek kulét ulée, itot masjid, ipoh. Ci tanyong soe na bantu ureuëng Islam. Nyoe kaum muslimin berbahagia. Di mana Islam yang sedikit, orang lain yang banyak, isinan hidup tersiksa. Tapi di Indonesia, Islam yang banyak, geutanyoe nyang le, geutanyoe juga yang tersiksa. Kan beda? Beda. Karena pakon, mi dan sekalian, pejabat-pejabat yang na di Indonesia, walaupun dia orang Islam, tapi tidak pro pada Islam. Kita peugah nyoe meunan kenyataan. Kaum mak dan sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, maka tinggal geutanyoe peugét persiapan. Kiban cara tapeugét persiapan, sabab igob sengaja ipeuhancur moral. Mak dan sekalian, cara dipeuhancur moral generasi, dilindungi dengan hak asasi manusia, undang-undang perlindungan anak. Uroe jéh lôn jak beuet. Karena Allah geupoh lé gurée lôn ubé binoe awé dua krek, anco reumek geupoh. Karena bangai, kon karena batat. Hék geupeubeuet hanjeuet. Sehingga lôn pajoh ôn Quran brok dua ôn. Ipeugah lé gob nyoe tapajoh ôn Quran brok. Nyan trang até teuh. Lôn pajoh dua ôn, lôn ôn ie, ôn Quran. Nyan teugeupoh lé gurée teuh, meunyoe tapeugah bak ma teuh, trok rumoh geupoh lé ma teuh. Ci batat kah, ci bangai kah, keupeue. Uroe nyoe dilarang atra nyan. Alasan melindungi anak. Sehingga ureuëng tajok aneuëk bak beuet, tajok bak beuet. Entah peue leugée teungku bacut karena batat geuwéng bak punyueng. Mirah ôn punyueng. Singoh beungoh iwoe, pajoh bu rumoh eu lé yah, yah teungoh pajoh bu. Pakon punyueng saga mirah. Geupeugah geucuntiek lé teungku beuklam. Irah jaroe-jaroe yah ijak ju bak teungku. Kon lamiet ma nyan, kon aneuëk droeneuh nyan, jak po-po. Seunang neubeuet neubeuet, han seunang jak lamiet ma nyan keudeh. Jadi kaum muslimin berbahagia, berani ureuëng itindak teungku karena awai wéng punyueng aneuëk. Tajok bak sikula aneuëk icuteueng kalon pruet lé guru. Nyan beungéh yah cit. Jak teunak ureuëng peugah, bahkan ipoh guru sikula. Tapoh keudroe teuh aneuëk batat, idrop lé polisi. Beungéh polisi, hanjeuet poh-poh aneuëk. Tak aneuëk poh yah hanjeuet, tapi meunyoe yah poh aneuëk hanjeuet, meunyoe aneuëk poh yah, rab tiep malam dak lam TV. Sehingga uroe nyoe cit neupeurhatikan aneuëk nyoe batat peue sabab. Karena tidak bisa berbuat banyak tanyoe. Mi dan sekalian asal surga. Sang-sang watée tapoh lé tanyoe secara Islam takoh takue. Padahai sekedar karena entah tercutit, entah sebagainya, kena batas. Tapi kekerasan tidak bisa buat, maka aneuk miet bandum batat. Orang tidak bisa berbuat banyak. Mak dan sekalian asal surga, ipeugét undang-undang perlindungan anak di bawah umur. Nyoe atra Yahudi sinyoe. Dipeugét lé pemerintah Indonesia, iji program Yahudi sagai peutamong nyan tukang peugét. 700 droe leubeh di parlemen nyang na di PRI, nyan awak peugét undang-undang kerjasama ngon pemerintah. Di ureuëng-ureuëng Islam, mi dan sekalian, banyak orang tiam seribu bahasa, péng. Saboh undang-undang ipeugét lé DPR, 10 boh guni ijok péng. Maka undang-undang ipeugét, ibloe undang-undang. Mak dan sekalian asal surga. Undang-undang anak di bawah umur 18 thon. Sedangkan lam agama Islam, Nabi Muhammad geumeunikah ngon Aisyah umu Aisyah 8 thon. Geuwoe Aisyah Muhammad bak Aisyah setelah Aisyah akil baligh. Geumaksud dalam Islam di bawah umur 13 tahun ke bawah. 14 thon ureuëng Islam ka akil baligh, ka peunoh akal. 13 thon ureuëng Islam gohlom wajéb salat, gohlom wajéb haji, gohlom wajéb zakat, gohlom wajéb puasa. Karena pakon? Gohlom sampai umur, gohlom akil baligh. Rasulullah 13 thon di Jabal Kubis, hana geuyue seumayang ureuëng, hana geuyue puasa, hana zakat, hana geuyue haji ureuëng selama 13 tahun. 13 thon Nabi di Jabal Kubis, kaum muslimin berbahagia, yang geutanom dalam tuboh manusia tauhid. Lheueh bertauhid 13 thon baru Nabi geuék u langét. Geuteurimong salat. Kaum muslimin yang berbahagia, geupeutreun keunoe beurangkat u Madinah hijrah, di sideh baru lahé syariat. Jadi 13 thon ureuëng Islam di bawah umur. Mak dan sekalian, pat contoh keu geutanyoe. Nabi uswatun hasanah, pat contoh keu geutanyoe. Até maté lahé bak mak teuh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, nyan tauhid mi. Dari hinan sampai 13 tahun geupeutanom tauhid lam dada. Jadi maksud dalam Islam 13 thon di bawah umur. Kemudian ipeugét lé Yahudi uroe nyoe undang-undang anak di bawah umur 18 thon. 18 thon tamat SMA. Ci nonton TV, ci kalon berita, tiep uroe Tuhan terjadi tawuran di Medan, di Jakarta, di mana-mana, nyang gohlom di Aceh. Di Aceh keuneuk gét, keuneuk jeuet, uroe nyan di Bireuen hana jadeh. Tawuran antara sekolah ke sekolah. Tawuran antara gampông ke gampông. Na maté-maté ureuëng pakai celurit tak ureuëng dan sebagai jih. Rampok Honda, rampas HP, peubloe sabu, pip sabu, berkelompok preman dan sebagai jih. Oh, bah idrop lé polisi, 20 droe saboh kelompok idrop. Sidroe nyang na umu 19 thon siteungoh. Nyang 19 droe treuk, 18 thon kureueng 2 buleuen. Nyoe meunyoe mantong gohlom peunoh 18 thon, tidak bisa dihukum. Mantong harus kembali pada orang tua, rehabilitasi. Jadi, aneuk muda generasi dilindungi ngon bajée beusoe lé Yahudi uroe nyoe, kemudian dipeuanco moral, dipeubebas minuman, bebas sabu, dan sebagainya. Karena pakon? Jih ka ipeulimot deungon bajée beusoe. Nyang keujeuet coba neupeurhatikan uroe nyoe. Mi dan ayah sekalian asoe syurga, kiban cara harus talakukan. Geutanyoe hana ipike, peue sabab? Nyoe bék neupike, bék neupeususah droe, neuh lôn peugah meunoe, na ureuëng puasa parang kuata, keupeue neuatak. Memang nyan peuneujeuet Tuhan nyan. Lam Al-Qur'an dinyatakan lé Allah, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana seunang lom Yahudi ngon Nasrani meunyoe lom tanyoe peugah peureucayaan teubiet lam agama tanyoe, tamong lam agama jih. Nyoe mi dan ayah sekalian asoe syurga. Hana seunang Yahudi. Meunyoe meunan, nyang peugah nyoe buet soe? Buet Yahudi. Soe yue? Tuhan. Yahudi, Yahudi Tuhan, agama, agama Tuhan, nyang peurintah pih Tuhan, nyang peugét pih Tuhan keu awaknyan, ngak beutôi Quran. Miseue hana geupeulahé Yahudi untuk reuloh agama, untuk peuhanco moral generasi, hana beutôi Quran, teutabeuet hana takheun sadaqallahul azim, hana goe, peue jih geupeugah lam Quran, hana goe nyan. Na beudôh droeneuh ya poh teuh Yahudi uroe nyoe hana ipeubuet lé untuk peuhanco generasi muda. Até maté teuh ibuet lé aneuk teuh hana goe lam Quran. Peue jih geupeugah nyoe? Tuléh na ureuëng peureulée agama hana. Ka keuh bateue Quran. Jadi untuk membenarkan kata Tuhan lam Quran geupeugahlah jih untuk peulahé, untuk peureulée agama Islam. Meunyoe meunan buet Tuhan, kiban cara teuma tapeugah? Droeneuh neubeudôh nyoe lôn bi peuhampiran paham. Bak ureuëng tanyoe kureueng paham bak iéleumé, teudeungoe bak dakwah, deungoe cerita. Cerita Nabi Muhammad, cerita Nabi Adam, cerita Nabi Daud. Wah, ureuëng gampông peugah, gata cerita beuklam. Cerita. Iéleumé hana kalai geupeugah cerita. Di ureuëng deungoe peue cerita. Cerita deh iéleumé keu geutanyoe. Nyang keu peureulée lôn peugah paham, contoh meunoe mi lôn peugah. Lôn uroe nyan na ureuëng nyoe, nyoe keujadian nyoe, cit untang uroe nyoe na teujadi. Ibeudôh ureuëng nyang mita seudeukah bak lôn ijok lam Yatalim. Lam Yatalim ka tutaha mutlaqan abada wa mata sa'a ba'as lam fima dadamani. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama. Meuseumeungeup Nabi bitan bak jameun seupanjang masa. Teungku ipée 5.000 keu dayah. Lôn peugah ilôn meunyoe keu dayah, peue 5.000, meusiploh pih tajok, ijok keureutah nyan siôn, lakée pih 5.000 keu dayah. Meunyoe keu dayah meusiploh pih tajok, peue 5.000. Lôn neutanyong bak droeneuh nyan, peue jeuet teuma Nabi hana geumeulumpoe. Keuhom geupeugah nyan. Geujak peurunoe ureuëng rata gampông nyoe droe teuh mandum jeuet ata nyan. Tapi na pernah neutanyong pakon Nabi hana geumeulumpoe? Hana kan? Hana neupaham bitan. Nyang keujeuet hana neuteupeue, neubaca-baca aju, hanjeuet keu iéleumé, hana iéleumé meunan. Jadi ureuëng peugah hana geupeuhampirkan paham, hana geupeupaham droeneuh, ka keu lagée nyan gaya cruek ié ngon raga. Tamé raga tajak u krueng, taculoh u dalam keudeh raga lam krueng. Na ié tabeudôh ka kosong. Hana peumahaman, hana geubi paham. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa. Ureuëng meulumpoe mi ka nyoe ureuëng teungeut. Nyoe, i Nabi peue jeuet hana geumeulumpoe, jangankan teungeut, meuseumeungeup geuh hana. Kiban cara keuneuk meulumpoe, 24 jeuem jaga geuh. Nabi 24 jeuem jaga kiban cara geumeulumpoe. Hana patéh. Meunyoe hana patéh keupeue neukheun teuma nyan? Bukti Nabi hana teungeut, wa qalbuhu lam yanom, até Nabi hantom teungeut nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kon teungeut, meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, ya droe ureuëng buta tinggai deng uroe Senin, peubuet kudai teungeut-teungeut, nyang mupak gob-gob. Jadi Nabi hana teungeut. Nyan kon neubaca mantong hana neuteupeue sampai ngon singoh. Nyang keujeuet ureuëng nyoe hana peumahaman, jadi peureulée tapeupaham nyoe. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, peumahaman nyoe kan ilmu nyang tapeugah nyoe untuk menghampirkan paham. Kaum mak dan sekalian asoe syurga, sabab nyoe payah tapeugah, payah tapeugah keupandangan, keupandangan bacut ngata iéleumé cit kana man hana tatuoh pakék maka hana. Jadi mak dan sekalian asoe syurga, nyang peutreun ayat walan tarda angkal Yahudu Tuhan. Yahudi, Yahudi Tuhan, agama, agama Tuhan nyang peugah pih gobnyan. Meunyoe hana ipeureuloh agama lé Yahudi, bateue Quran. Watée teujadi lagée nyoe kon Yahudi geuyue poh lé Allah, peue cit? Droeneuh neubeudôh neuwoe u rumoh, ka itôh nyoe lé habéh dakwah, itôh ujeuen raya that-that, neunak woe. Ujeuen raya hanjeuet neuwoe. Neumeudoa ramé-ramé, neumeudoa mi beupirang ujeuen ngon tiak woe. Keupeue neumeudoa beupirang ujeuen, seudangkan gob peureulée keu ujeuen? Keupeue nyang meudoa lé droeneuh nyan? Neunak woe, nak woe aju, pakék mantel. Pakék mantel, woe aju lam ujeuen. Keupeue neumeudoa beupirang ujeuen, ka ujeuen peureulée Allah bri keu ureuëng laén. Igob peureulèe keu ujeuen, meudoa bèk ujeuen, dan ka até mangat droe, dan meuilanya gob, hanjeuet meunan. Meunyoe ka ujeuen, woe pakai mantel. Oh, ka trok keujadian lagèe nyoe teujadi, Yahudi ka jipeureuloh moral generasi geutanyoe, putra kheun Tuhan. Na ayat laén geupeuingat nyoe, "Ya ayyuhallazina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Nyoe lagèe keujadian bunoe nyang ka neupeugöt. Nyoe nyang peureulèe peugah. Nyoe nyang peureulèe peugah peusiapan. Kaum muslimin nyang berbahagia, nyang keujeuet mi, meunyoe kon lagèe nyoe talakukan, nyoe hana jalan, nyoe benteng pertahanan. Itu nyoe keu Cina beungèh teuh. Tapi meunyoe singoh ibeudôh Cina ibuka barang grosir i Tenggadeng, murah saka 500 atau 1000, bak jih bandum bloe. Keu jih beungèh na. Kemudian neucijak u Padang hana udép Cina, hana ilét pih awaknyan. Imeukat kupi han ijieb, imeukat saka han ibloe lé Cina. Payah igulong lepak, itinggai keudè-keudè beurangkat jak u laén. Itanyoe meunan cit keu Yahudi beungèh teuh, buet jih tateurimong laju. Jadi itu sembahyang mat boh keureuja. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian asoe syurga, nyan keujeuet meunyoe meunan mi, nyoe salah saboh contoh nyang ka lôn peugah. Kehancuran Islam terjadi. Meunyoe meunan, kembali kepada bunoe, sabab ka nyoe lôn peugah bacut, ngata ureueng hana seunang, hana geupike meunoe, hana masalah nyan. Padahai di Aceh ka cukôp gèt na majelis taklim rata meulasah. Mi dan sekalian, kadang-kadang simat siminggu sigoe. Itanyoe até maté peureulèe keu syurga. Tapi tabeuet han tatem, padahai mi kan, adék-adék lôn, teungku-teungku, taseumayang gohlom geuteurimong lé Allah. Ngon ibadat jih hana teuntèe tamong syurga. Hana. Pulang lagèe ibadat nyoe. Man taseumayang berjamaah 27 derajat geupeugah, beutôi ngon soe tajamaah. Seumayang berjamaah 27 derajat, ngon soe tajamaah. Ngon teungku imum, hana teungku imum, hana jamaah. Teungku imum nyan pakriban. Hai nyang malém, nyang le hafai Quran, nyang faséh bacaan. Nyan syarat ngon rukon ka jeuet gobnyan keu teungku imum. Ka jeuet dong ka sép syarat. Beuna phala 27 óh taseutôt gobnyan, pakriban gobnyan. Peuet boh sifeuet payah geupakai teungku imum, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian hari-hari, payah geuboh ujub teumeu'ah, ria teukabô, hasut, dengki, sombong, bèk na lam diri teungku imum, barô na phala 27. Nyoe sombong hana gadôh, ria leubeh, tamak saban lagèe meuruwa. Mampat iduek phala, ya jih peugah that. Jadi hana seng ngon gèt su, malém, nyang hana saleh, hana kira malém. Mak dan sekalian, ureueng malém hana saleh, hana geukira malém. Yahudi leubeh le syèh lé mi. Mak dan sekalian asoe syurga, meunyoe meunan, nyang keujeuet ijih mi meunyoe rot ibadat gohlom geuteurimong lé Allah. Untuk syurga, hara cit geuteurimong teungku lôn peugah beuôk, ngat tatu'oh mi. Mangat seunang teuh keupada penuntut ilmu. Haba ureueng tuha peugah haba kan beutoe-toe ngon maté, kan nyoe lé. Jadi lôn peugah bak droeneuh. Ban treuk tapeugah sibacut, sabab inoe sayang that pih aneuk miet nyang meunoe lôn peugah mi. Nanggroe haru-hara nyoe na bermasalah bermacam-macam, karena le tapak aneuk bajeueng. Ityoe pih di Aceh nyoe leupah le aneuk bajeueng, ka rayeuk-rayeuk hana soe peuturi meusidroe. Hai masa konflik Aceh mi, masa konflik Aceh 32 thon, 416 droe lahé aneuk bajeueng di Aceh. Lhèe boh Aceh. 416 droe lahé aneuk bajeueng di Aceh, lhèe boh Aceh, masa konflik 32 thon. Man, mulai 2006 ureueng nyang damé Aceh nyoe hai uroe ka trép kan ka rayeuk, meunyoe lahé-lahé lam masa konflik, ka tuha sidroe inoe. Pian hana soe peugah pat jih. Kaum muslimin berbahagia, karena apa kon? Kon salah gob, si salah droe, teupane gob nyang salah. Nyoe lôn bi pengalaman bacut. Geutanyoe mi lam gampông keuchik. Oh, tapiléh droe teuh keudua han jitueng lé masyarakat, bèk neupeusalah ureueng laén. Nyang salah kah ka peuculok ureueng, maka kèe han ipiléh lé. Bèk meunan jak seutôt, meunyoe geutanyoe han ipiléh lé ureueng lé lam gampông, kaji diri, droe tatanyong bak droe, teupeue salah lôn ya Allah sampai han iseunang lé masyarakat. Keu diri takaji bèk gob ka peusalah. Pakon teujadi aneuk bajeueng dum di Aceh watèe konflik. Salah awaknyan, kon awaknyan salah, tanyoe salah. Bai tamong awak BKO keunoe, teuntra dan Brimob miseue jih lôn tuan peugah. Ipeugöt pos bak tanyoe. Nyan aneuk dara ateueh ata seupôt, ka lheueh keuchik bai boh. Kreh kroh, kreh kroh, siuroe nam goe peugöt pos ranan. Teuma nyan tapeusaneut, peue salah gob? Kaum muslimin berbahagia, na meulhèe goe tajak mi, lhèe uroe tajak Andrai, meulhèe Ulaili, Ulaili aneuk tanyoe. Ipeudeungoe bak tanyoe. Memang manis-manis semua orang Aceh. Kayak-kayak India, berjilbab, hidung mancung, orang hitam manis, ipeugah. Ipeudeungoe lom. Nyang ban tadeungoe nyan, ka hanjeuet jak lé lagèe meutumu lam punggong keucewa. Ya, lagak that tanyoe. Ureueng inong meunan jih mi, bèk beungèh lôn peugah. Seandainya ureueng inong le akai han keunong peungeut bak ureueng agam. Meunyoe kon lagèe lôn peugah, uroe Senin jak uroe peukan teungoh. Neumé aneuk dara neuh, aneuk dara neuh nyang rayeuk neuba. Trok keudeh neubloe ija bak tukang meukat ija. Sira iduek ipeugah neutanyong ija, neutanyong ija sikrek ipeugah yum ija itimanyong, nyoe nyang nyoe soe cupo? Hai pusaka aneuk lôn nyan, aneuk keupadum nyan, aneuk keudua, hana kupatéh, keunoe meukat ija hana kupatéh. Peue hana kupatéh si aneuk keudua nyang ka kupasa ka lheueh kupeukawen. Hana kupatéh, sabab ka saban dua aneuk umu. Ka saban umu ngon aneuk neuh. Nyang ka kai cukéh punggong ureueng inong. Nyan tiep uroe Senin meuhai bijak lé lakoe keu bak teumpat nyan beungèh keuh. Nyoe sifeuet ureueng inong nyoe lôn peugah bak droeneuh. Sabab ureueng inong pantang iangkat telor. Maka terjadi macam-macam dum. Kaum muslimin berbahagia, amban dua lhèe goe tajak ipeugah lagak, ijak keu peuet goe isalam. Kenalin dik, Haryono Pap Lomo Susanto. Nyan, perkenal diri tanyoe, Iin Bang, ipa. Mak dan watèe nyan hana huköm. Hana soe keuneuk bertindak. U rumoh ijak hanjeuet tatham. Peue nyang ipeusaneut, ipeusaneut. Sabab ilibat macam-macam. Keuinginan jih watèe nanggroe ka prang huköm hana berjalan. Kaum muslimin berbahagia, mai tanyoe hana masalah, ureueng Aceh gata akai. Tanyoe, ureueng Aceh hana dendam ureueng. Uroe nyoe ipeulaku ma teuh, singoh ipoh yah teuh, lusa imeungon. Ya peugah bak tanyoe nyan gata akai, hana tapeugah lé tanyoe bak gob nyan, nyan gata akai hana sabagai uroe nyan. Uroe nyan nyoe ka peugah inoe hana lé. Nyan ka lheueh peulaku ma-ma teuh meunan ureueng Aceh. Maka sifeuet bansa lôn, lôn peugah bak droeneuh, gèt, tapi hana gèt. Karena pakon? Kita bukan dendam. Pakriban cit, jaga jarak. Fala ta'dudil maula syarikuka fil ghina, walakinnamal maula syarikuka fil udumi. Bèk tapike nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe papa. Mi dan sekalian geuyue jaga, geuyue jaga jarak. Nyang teuh lawan, nyang teuh kawan. Tapi nyang hana teuingat nyoe. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, jinoe aneuk bajeueng nyan ka rayeuk-rayeuk, nyang keujeuet peureulèe lôn peugah nanggroe jih haru-hara lagèe nyoe, mi dan sekalian peureulèe peugöt persiapan ke depan bèk na lé. Kiban cara tapeugöt bèk na lé? Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Contoh barang keu geutanyoe. Uswatun hasanah contoh. Nabi nyan contoh. Nyang keujeuet Nabi nyan contoh. Bèk watèe tapeugah cerita Nabi, nyan Nabi keubah lé ureueng. Nyang keujeuet na dakwah geujak peugah lé ureueng, "Mi, Nabi Muhammad gasien, Mi. Mi, Nabi Muhammad aneuk nyang gasien, Mi, aneuk gasien Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ureueng gasien, Mi." Peue gasien ma teuh nyan? Donya atra Nabi Muhammad, langèt atra Nabi Muhammad. Peue atra ka tapeugah Nabi gasien? Donya atra Nabi, langèt atra Nabi. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak. Meunyoe hana kareuna gata Muhammad, sapeue hana kupeugöt. Dari peue kupeugöt? Ci peugah that. Dari nur Muhammad. Peue atra tapeugah Nabi gasien? Nyang keujeuet ilmu lhèe boh lam agama mi, fiqah, tauhid, tasawuf. Ilmu fiqah mubah, makruh, sah, wajéb, sunat, bateue, hukôm geukheun jih. Ilmu tauhid kaji diri, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Syariat keureuja, hakikat tujuan keureuja. Syariat keureuja, hakikat tujuan keureuja. Ureueng na syariat hana hakikat, bateue ileumèe. Contoh lôn peugah, syariat lahé bak Nabi. Beudôh droeneuh jinoe ék moto idéh Teng Gadeng lahé bak droeneuh nyan, syariat nyang ka lahé, ka neuék moto. Nyan lahé droe syariat ka neuék moto. Hakikat droeneuh ék moto tujuan. Tujuan nyang na teupeue mi droeneuh ngon Allah, meukeunét moto hana jiteupeue. Trok lam moto itanyong lé keunét, "Ho neujak mawa?" "Hana kutuho, hana kutuho lom nyak." Trok simpang lhèe itanyong lom lé awak moto, "Ci neupeugah nyak wa ho neujak?" "Hana lôn tuho lom nyak hai." Trok u Lim ipeudong moto-moto itanyong terakhir bak droeneuh, "Ci neupeugah nyak wa ho neujak?" "Keu hana kutuho lom neuh hai." Ipeutreun ikira pungo ureueng hana tujuan. Nyan ureueng syariat hana hakikat. Hana meuho tujuan. Masalah Nabi gasien nyang tapeugah nyoe syariat. Hakikat kon nyan geupeugah lé ma teuh bèk kaduek yur-yur meuraphuek keu geupeugah. Nyoe teuma nyan. Kon, ureueng jameun hana geusok luweue jungut kon lagèe jinoe. Nyan rok-rok eumpang teupông geupakè. Taduek yur-yur nyoe ka teuh watèe duek tutôp geurupoh keu nyan maka han geubi duek. Bèk ka éh ileuen ili kleueng-kleueng maté ma keuh. Kon keu nyan tujuan? Meunyoe meunan Nabi kon gasien, syedara, bèk lé peugah-peugah Nabi gasien. Nabi nyan meunyoe gobnyan gasien watèe ijak jeumeung lé Habib bin Malik 20 boh unta ka geukeucok ureueng gasien. Gunong Uhud itawar droe beujeuet keu méuh. Mat jaroe geutanyoe iteubiet ié, peue nyang geupeugah jeuet mata uroe pernah geupeudong 3 jeuem jiklik Abu Jahal. Dumpeue jeuet geupeulaku lé Nabi, donya atra gobnyan, peue tapeugah gasien. Meunyoe meunan Nabi kon gasien, peue atra gasien. Geupeugah lé Nabi, "Ad-dunya maitun," donya nyoe bangké, geupeugah. "Faman yuhibbud dunya," barang siapa cinta donya, "fahuwa kalbun," asèe jih geupeugah. Ureueng cinta donya asèe geupeugah lé Nabi. Nyang toh cinta donya? Takot akan maté, ya keu maté. Cinta donya, takot akan maté. Keu donya cinta, jabatan, harta. Ma han jeuet kaya lam Islam, jeuet. Pakon han jeuet, sigeuyue peukaya-kaya ureueng Islam ngon le cakeueng. Tapi Islam geubi garéh mi. Meunyoe Islam kaya boleh, geupeutanya lé Allah singoh, harta dari mané, harta dari pané dan ho kaba. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim, berlaku singoh. Maka ureueng Islam kaya boleh, tapi harta yang sah dan halal. Bèk lé seumayang baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramon, amin," geukheun ramé-ramé. Bang ka kaya beudôh jak u Arab. Nyoe ka le ureueng jak u Arab, bara-bara ka jipeuék ongkoh haji lé Yahudi nyan sampai 69 juta saboh. Nyoe sampai rot 80 singoh, yé lom akhé ongkoh haji nyoe. Sabab nyan meunyoe balom jika ureueng Islam, ureueng Yahudi nyan. Teuma hana peue tapeugah, nyang ma hana peue tapeugah, peue tapeugah cit lagèe nyan. Indonesia pejabat nyoe pancuri mandum, tukang cue péng rakyat mandum. Peue hireuen that teuma. Hana peue tapeugah, han malèe awaknyan. Peureutèe teungku-teungku lheueh punggong jak peugah han jeuet buka aéb gob desya, peue ka geuam nyan. Kiban han jeuet buka aéb, ci peugah lé. Droeneuh berbuat salah sigoe, sigoe salah. Sengaja atau tidak sengaja, sigoe salah. Nyan barô tôb. Bèk peugah karena kesalahan kon berkekalan. Sigoe tok salah. Tapi meunyoe tiep uroe ipeugah kesalahan, bèk tapeugah. Kiban? Nyang keujeuet lôn peugah ilôn mi, Islam nyoe dibalot-balot keudroe, peue nyang galak jih. Ho nyang galak keunan ihuek Islam. Jadi maka hana hireuen geutanyoe mi. Asai na péng beudôh jak u haji. Alasan tanyoe peue mi? Woe idéh amphon desya. Geupike bak jaga dayah keu idéh. Sa ka leupah keudéh, woe idéh amphon desya. Atau keudéh piléh aneuk batèe bubena rom jén, lempar zumrah. Ubena jén bèk ilèe batèe, bèk ilèe jén macam upurèe han maté ubena batèe nyan. Ci rom that. Jén di Arab nyan jén syariat, han geutueng syariat lé Allah meunyoe hana hakikat. Jén hakikat beudeuem ya Allah lom kon sidéh, kon idéh jén. Pat cit. Maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk, aneuk jaroe diyueb 15 rawie nyoe pat iduek. Nyoe. Dua aneuk, aneuk jaroe diyueb 15 rawie nyoe pat iduek. Qalbun mu'minun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe mi han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'a, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén. Pat iduek di Arab, peue peulaneuek. Di Arab, meunyoe di Arab, bèk keudéh jak rom jén. Teubuleuen haji, cok aneuk batèe jak u likot meuseujid, engkau aju inoe lhèe gaji, ulak darah jén-jén maté. Ka enggak meunan mantong? Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudéh tahadap Yang Maha Suci. Beudemi Allah lôn, beusuci sinoe baru beurangkat keudéh. Nyoe salah surah seupôt, maka inoe lahé syariat casing lagak-lagak, dhoe itam lagèe tapak bui até, bro. Nyoe mi lôn peugah, jaga ibadat hana payah le sare, sedikit boleh. Bak Allah hana peureulée lé, bacut mantong jeuet taibadat, tapi beugeuteurimong, keupeue péng teupampang palsu banmandum. Jadi sedikit boleh, ié saboh blang, ié seumayang saboh tima. Cara beugeuteurimong ibadat pakriban, lidah bék dusta, até bék meukurok paré, bék brok. Jaga dua hal sagai, ibadat geuteurimong lé Allah. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, meunyoe meunan keumbali lom tapeugah bunoe, syariat nyoe zahiriah jih. Jadi hakikat jih mi dan sekalian tujuan. Maka ilmu limong boh sempurna, syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan dalam iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Limong boh jalan baru sempurna. Meunyoe hana syariat, hana jalan, han trok bak tujuan. Syariat kerja, maka Nabi Muhammad lahé nyoe geupeulahé syariat. Nyang keujeuet bék peugah-peugah Nabi gasien, Nabi hana gasien. Uswatun hasanah. Watée jak jomoh lé Habib Malik geutulak han geutueng kon makna gasien, peue cit. Han geutueng lé Nabi méuh nyan, ka lheueh geupeugah bak geutanyoe han jeuet cinta donya. Watée jak jok lé ureuëng keu gobnyan peue geupeugah, "Ibda binafsika, summa biman takulu." Sigohlom tapeubuet droe teuh, sigohlom tayue gob, tapeubuet droe teuh ilée. Ngat mendapat uswatun hasanah, laqad kana lakum, ngat jeuet contoh barang. Jadi sigohlom tayue umat, tapeubuet droe teuh, nyan Nabi. Geutanyoe kon meunan uroe nyoe. Asai ka toe puasa rata gampông peugah bak ureuëng, "Nyoe mi Nabi buka puasa sinoe aneuk rumoh sikang geulaie sunat." Tajak keudeh pih nyang tapeugah Nabi buka puasa sinoe aneuk rumoh sikang geulaie sunat. Ho nyang tajak tapeugah Nabi buka puasa sinoe aneuk rumoh sikang geulaie sunat. Oh tajak u rumoh ureuëng peugah nyan tée mugreb, dua mete meja peunoh barang nyang di ateueh meja. Nyang hana nyang ka taipajoh empeue ngon babah sagai laén empeue na di dalam. Nyoe keuh nyang geukheun hadirin nyang teuhoreumat, keudroe lôn peugah keu lôn bék neuingat, maka hambar ilmu. Hana suri teuladan, jadi Nabi kon miskin bék salah. Nyang keujeuet mi geuseubut Nabi Muhammad, basyarun afdalun insan ibnu halal. Basyarun rajulun afdalun insan ibnu halal. Nyoe cok contoh ngat gét ukeue. Sabab nyoe aneuk peureulée that keu geutanyoe mi lôn peugah. Ilôn, hai lôn hana masalah lé, aneuk mi lôn kabeh bandum. Saboh teuk sagai barosa itamong teuntra barosa nyan, memang keunan jalur geubri lé Allah. Tamat Nurul Ulum ka persiapan lapan droe untuk beurangkat u Mesir. Ideh peureulak habéh Nurul Ulum keuneuk beurangkat u Mesir. Ternyata itu teubiet corona. Gara-gara corona jih hana leupah keudeh. Nah, oleh nyan ibuka pendaftaran teuntra dari santri, tamong leupah. Ha, ka jeuet keu teuntra. Ha, teuma lôn peuingat bak jih, lôn watée idrop masa uroe jih Soeharto, leupah lheueh goe ipoh lé teuntra lôn peugah. Lé Koramil, lé polisi, nyoe ka jeuet keu teuntra, ka po-po gob lôn peugah ilôn. Ya, sabab meunoe lôn peugah mi. Meunyoe polisi lôn han setuju cit. Kon beungéh lôn keu polisi nyoe bék salah. Aneuk tajok bak beuet lagée nyoe. Nyoe kan didik daripada kecil nyoe kan. Oleh nyan singoh bergaul aneuk droeneuh ngon awak piep sabu-sabu, ngon awak jieb minuman, awak rusak moral bergaul. Pendidikan nyang kana gadôh, walaupun jih hana jieb minuman, tapi nyang seumayang hana lé kalon keulompok awaknyan. Polisi mi watée itamong polisi phon gét, bersih. Meunan jih trok dalam menjadi watée tugas, meumeurumpok jih nyang bergaul berhadapan ngon awak meukat sabu-sabu. Kemudian ngon ureuëng jieb minuman, ngon penjahat-penjahat bergaul polisi. Kon tapeugah, oh na iman geutanyoe mi péng meuleupah jai. Tidak sedikit polisi yang dipecat gara-gara sabu-sabu. Dua neuk bintang bak bahu bukan sedikit bintang itu mi lôn peugah, tapi bisa ngon sabu-sabu lewat. Mak dan sekalian, maka kemungkaran awaknyan udeb lam kemungkaran, maka terjadi. Nyang keujeuet hana peue tabangga, oh tapeugah teuh bék na polisi, nyan pih hanjeuet. Sijeuem hana polisi, nyang ibi pengumuman ideh Jakarta lé Kapolri, 1 jam jangan ada hukum di Indonesia. Peue nyang peubuet-peubuet hana jihukum. Sijeuem mantong ibi bék na polisi, bék na hukum, nyan nyang tutong rumoh tutong laju, nyang tak gob tak laju, nyang meuzina gob meuzina laju, nyang cua gob cua laju, hana hukum bebas. Sithon, sijeuem hangoh laju Indonesia. Siminét ma sijeuem hana polisi, hanjeuet hana polisi. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia keimanan iji atra nyoe, maka harta yang taperoleh sedikit pun hanjeuet na salah. Jadi aneuk lôn hinan meunteuntra jeuet lôn peugah, pi meunyoe polisi hana setuju ya lôn. Karena pakat takalon, nyoe bèk peunafi perkembangan takalon, bukan salah memang itu pergaulan, jaga, meunyoe tajaga. Jadi media sikalon pingah leubeh poh goe peue sabab? Sabab geutanyoe lam tamong tentara polisi nyoe akhlak diutamakan si ilèe, teuma kon akhlak uroe jih surat SKBB berkelakuan baik lakèe bapak keuchik. Inoe ibalek ngon SKCK. Kelakuan baik nyan akhlak. Kemudian mi tatamong tentara atau polisi ka lewat aneuk geutanyoe. Segala ilat pangkat ipeusumpah dengan lapan wajib ABRI. Yang pertama, ABRI bersikap ramah tamah terhadap rakyat. Yang kedua, ABRI bersikap sopan santun dengan rakyat. Yang kelhèe, ABRI menjunjung tinggi kehormatan wanita. Yang keempat, ABRI menjaga kehormatan di muka umum. Yang kelima, ABRI sentiasa mencontoh dan teladan di muka rakyat. Yang keenam, ABRI tidak sekali-kali merugikan rakyat. Yang ketujuh, ABRI tidak sekali-kali menakut-nakuti rakyat. Yang kedelapan, ABRI menjadi contoh dan mempelopori usaha kesulitan rakyat. Ka hana tuléh kesembilan, ABRI pukul dan tipak rakyat. Hana, tai peugah keudroe dudoe. Nyang keujeuet lé dua ipoh mi. Na beungèh hana nyai di Ulim, lhèe kuramé lipoh, bebe raya, bebe badan mantan pak keuchik. Lé kuramé Ulim nyan. Amphon man sidroe, awak ni, awak alèh awak Naro sidroe, nyang amphon man nyan, oleh nyan lé ka meuninggai hom. Jali putéh ôk sidroe, antara oleh anggota, oleh nyan, Pak Talib awak Meulaboh. Lagèe peugah bola mi. Nah, ita nyang lam na beungèh hana. Peue beungèh, ma beungèh na lapor, ho talapor. Ikab lé ma bui tapeugah, ikab lé aneuk bui tapeugah bak ma bui. Bah meunan keudeh. Nyan bah hana, hana lapor lôn peugah lôn. Hana beungèh lôn. Peh bak saboh uroe lôn deh madong ku Ahmad Diwi ruah keu kan. Bon, nyan lôn deh nyang baroe ni, bon, jaweueb beubeutôi. Droeneuh idrop, lôn idrop. Peue jeuet droeneuh idrop hantom ipoh lôn deh nyang. Pakon lôn idrop keu droeneuh ipoh pakon? Bèk neukhém, lôn deh nyang pakon droeneuh hantom ipoh tai idrop. Keupeue neukhém? Lôn ipoh pakon? Hana geujaweueb. Nyoe hana neujaweueb, apa lôn jaweueb ilôn meunyoe kon peugah kon. Droeneuh hana ipoh tai idrop, droeneuh lagak ureueng. Tukang Ahmad Diwi tari ureueng teungku, ôk patah manyam, idong mancong, iga meuseurit jagong, bahô keumang, ureueng raya panyang, kulét putéh kayèe kuyên masak. Nyai Samalanga uroe Jumat hana beuet geujak lam keudè geugeureumbang ôk, geutanyoe seunang taeu geuh nyan. Droeneuh tari ureueng maka droe hantom ipoh. Lôn hi cangkada ureueng benci ruman. Ya peue ka lôn hai lôn. Geukheun gua mana geujaweueb, mantong ka meuninggai kan. Nyang keujeuet kaum muslimin hana beungèh lé tuan, bah keunan. Nyang ka lôn peuingat aneuk lôn, bèk ka poh-poh gob aneuk lôn beuhai lôn. Hal nyan tapi jih hana berhadapan ngon masyarakat, sabab jih bagian armet. Dari tentara, itamong armet, ikirém lam Bandung, 4 buleuen di Bandung, ikirém keunoe bak Simpang Beutong nyang rab Laro nyan. Iji armet, armet meunyoe prang ubit-ubit nyoe hana, prang antara prang, nyoe hana, miseue lagèe Papua nyan hana roji, teuh prang negara baru, ka han meurumpok ngon droeneuh. Jadi tameulakèe bak Allah Taala cit meunan taarah aneuk teungku. Jadi kaum muslimin berbahagia, ilôn nyan terakhir sagai aneuk. Padahai tujuan lôn jak u Mesir, tapi hana keudeh rhot keunoe. Ata kon tujuan, kon nyang berlaku tujuan Allah. Meunyoe meunan mi dan sekalian asoe syurga, kembalilah kepada geutanyoe generasi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bunoe lôn peugah bak droeneuh, gobnyan sebagai uswatun hasanah. Jadi, basyarun, rajulun, afdalun insan, ibnu halal. Jadi, nyoe seutôt lé geutanyoe. Nyang pertama sekali, ibnu halal nyoe aneuk haleue. Geutanyoe pakon geuh aneuk haleue, tanyoe haleue buet hana haleue cara. Nyang keujeuet lôn peugah bak droeneuh nyoe payah seutôt beubeutôi-beutôi, nyang kana pertahankan, nyang gohlom na ciptakan beugöt. Karena pakon? Ma Muhammad Aminah. Yah Muhammad Abdullah. Kan sering geupeugah nyan, Teungku? Tapi na pernah neutanyong keupeue geupeugah Abdullah yah geuh, pakon Abu Lahab mantong? Abu Lahab ka ayah wa geuh cit nyan, ka aneuk Abdul Muthalib si Abu Lahab. Bèk Abu Lahab, Hamzah, Hamzah ureueng teuga dan deh nyan mantong yah Nabi. Haris, Haris kan jeuet 10 boh aneuk Abdul Muthalib nyang agam mandum. Peue hak musti Abdullah yah, cit nyang pakon? Jadi beuna tujuan supaya ngat tateupeue tujuan geupeulahé Nabi. Bèk udép hana tujuan, syariat tanpa hakikat. Awak nyan ma geukeupeue Aminah, pakon han geupiléh Fatimah mantong, Ibrahim, Hasan, sebab si pakon musti Aminah. Pakon? Nyoe mi até maté droeneuh nyang inong-inong hana geuhôi droeneuh meuseusoi inoe nan Fatimah binti Muhammad atau Fatimah binti Kasim, hana geuhôi bak talkin manyét, "Ya Fatimah binti Pulen," hana geuhôi bak talkin, nyang geuhôi putra, "Ya Amatallah." Bak talkin manyét ureueng inong amanah, amanah. Geuhôi amanah nama hana geupakèk. Coba perhatikan, bèk neujak mantong bak talkin hana neuteupeue peue nyan. Nyan trok keunan geupeungeut lom, meupeungeut lom nyoe hana muphom. Nyan geudong geuimum ka maté teuh. Nyoe teuk trok makhluk Tuhan dua droe bak gata bèk yo teuh. Khalqin min khalqillah ka peugah. Makhluk Allah trok bak gata. Nyoe di dalam ka geutubée. Nyoe keu imum watèe. Nyoe, geujak teumanyong bak gata teuk tareweueb deungon lidah nyang paséh, deungon itikeuet nyang sahih. Man rabbuka, tajaweueb Allahu Rabbi. Man nabiyuka, tajaweueb Nabi lôn Muhammad. Ma qiblatika, kiblat lôn Ka'batullah. Ma imamuka, imum lôn Quran. Ma dinuka, agama lôn Islam. Ma ikhwanuka, jawab lé gata ikhwanul muslimin, umat Islam bersaudara. Geupeurunoe tanyoe dek. Kabeh mandum geupeugah beudôh beurangkat woe, droe-droe lôn-lôn woe. 40 boh langkah daripada kuburan, hana lé suara tapak trok malaikat dua geuh. Nyoe hana teukeujot lé ka geupeugah Teungku Imum awaknyan dua ijak. Nyoe hana geupeugah ya teuh mungken peubuet keunan nyan. Jadi ka teupeu nyoe nyang geupeugah Teungku Imum nyoe. Geumak ju surat geuba dua ôn nyang geutuléh lé malaikat Rakib dan Atid. Watèe hari-hari nyoe i Kasim pui peugah droeneuh mandum geutuléh hana gadôh. Nyang meunoe geumat dua ôn malaikat. Munkar Nakir dua geujak geumat surat meunoe dua ôn. Reulikôh hana peuleumah bak tanyoe, geuteumanyong sagai, "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi." "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma imamuka?" "Quran imum lôn." "Ma ikhwan?" "Ikhwanul muslimin." Lagèe geupurunoe-purunoe, umat Islam syedara lôn, geupeugah. Inoe ka lheueh meutuléh bandum. Watèe uroe, 11 rumoh, barokon yôh mantong udép, tameupakè ngon ma, saboh yah tameukeue, tamiyueb, saboh yah tameukab, saboh gampông tamfitnah keunoe keudéh. Ka lheueh meutuléh bandum, brok that akai. Nyan tapeupakè gob. Ban tapeugah ikhwanul muslimin, atra nyoe kana bak malaikat. Meunurot droeneuh, han geusipak nyan sira neuduek nyan. Nyoe meunyoe lagèe nyoe cara keureuja, siuroe seupôt, ék asèe tapeungeut malaikat asai ka maté jak peugah keunan bak kubu. Pakiban cara bubèk meupeungeut malaikat, pakiban? Beubeutôi-beutôi kiban mi. Mi lôn peugah bak droeneuh ilmu lhèe boh lam agama, fiqah, tauhid dan tasawuf. Ilmu fiqah mubah makruh, sah wajéb, batil sunat, nyang huköm geukheun syariat. Ilmu tauhid, ilmu Tuhan, inong lôn tari geupeukaru lé mantan Pak Keuchik, beungèh lôn. Jadi meunyoe meunan peurumoh Pak Keuchik han lôn peukaru lé lôn. Rasa pakon lôn peugah karena kaji diri. Dompet mi rhot pèng peunoh di dalam, lôn teumeung lé lôn hana lôn cok, hana lôn pulang. Cit meunyoe dompet lôn rhot icok lé gob hana ipulang. Beungèh atawa até lôn, hei mi nyoe pat dompet. Dalam tauhid kaji diri, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Nyang keulhèe bak tasawuf, ilmu tasawuf. Nyoe sinoe mi barô bangkit rasa. Oh trok èlmèe bak tasawuf, isinan barô bangkit rasa. Meunyoe ka bangkit rasa mi, meu'ah lôn tapeugah bak droeneuh, bak nabi na rasul. Bak nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak geutanyoe na rasa, rasa yang tidak pernah bohong. Rasa hana iseumeungeut, nyang seumeungeut jaroe, babah, gaki, rasa hana iseumeungeut. Jép ie laôt, jép ie saboh tima, ie laôt, ibi pèng 10 juta, soe nyang tanyong tabeue, tabeue, peugah. Trok lôn tabeue nyang awai laôt tabeue. Nyang kheun tabeue babah neuh ka ijok pèng yue peugah tabeue. Rasa droeneuh item kheun tabeue. Meunyoe meunan bak nabi na rasul tidak pernah dusta, bak manusia na rasa yang tidak pernah bohong. Watèe trok bak èlmèe tasawuf, isinan barô bangkit rasa. Oh ban ka bangkit rasa neupajoh capli lé mi keueung. Lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ban saboh treng gadeng yue pajoh capli, kiban rasa? Keueung. Saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Oh ban ka bangkit rasa, barô lahé al-Islamu kal jasadin wahid, Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiet mi, sakét lôn. Lôn khianat mi, meukhianat lôn. Lôn tulông mi, meutulông lôn. Nyoe ban trok malaikat geujak sue, "Ma ikhwanuka?" Jawablah, "Ikhwanul muslimin," sesuai dengan perbuatan. Uroe nyoe mi munafik teuba bandum. Kiban cara tapeubuet, meunyoe kon melalui pengajian. Nyoe keu beulajar, nyoe nyang peunteng that mi, kon peue laén. Nyoe nyang peunteng, kon gasien beulagak. Jadi kaum muslimin berbahagia, meunyoe meunan kembali lôn peugah masalah ibnu halal, manusia haleue. Nyoe cara keureuja jih. Jadi di antara laén mi, cara haleue kiban tapeugah aneuk geutanyoe keu depan. Mandum kon na aneuk geutanyoe, na aneuk inong, na aneuk agam. Uroe nyoe aneuk inong teuleu, HP bebas, pergaulan bebas, jaga batasi aneuk, leubeh-leubeh aneuk dara. Karena pakon lôn peugah meunan? Sabab uroe nyoe aneuk dara itamong teuntra ngon polisi di Indonesia. Meunyoe uroe jih kon syarat mutlak beuna perawan. Uroe jih aneuk dara itamong teuntra di Indonesia, aneuk dara itamong teuntra polisi beuna perawan. Meunyoe hana perawan hana itueng. Uroe nyoe hana lé perawan dum aneuk dara, maka hana butuh lé lam polisi tamong teuntra beuna perawan. Hana, nyan kalon re. Sabab dari SMP, kaum muslimin berbahagia, aneuk dara sudah hilang kegendisan sekitar 40%. SMA 60%, fakultas 75%. Jadi, aneuk dara geutanyoe sabat nyoe le bangai ngon carông. Tawoe keudè taeu aneuk itu ateueh abée deuet peurumoh teuh, ka peuduek aneuk ateueh abée meuluweue han ka peusok, mai umong teumanoe peusok luweue. Han jipeuduek nyan, roh nyan nyan lam abée, roh abée-abée lam nyan, hana ka deungoe lôn peugah. Deuet inong-inong wai peuduek aneuk manyak ateueh abée, roh abée keunan u dalam. Óh ka rayeuk, ka gadih icok lé awak nyoe, iba barang kawai, pasoe barang kapu dak, nyan na puléh bak ka rayeuk. Nyoe kan meuri bangai nyoe na. Nyang keujeuet maka lôn peugah jaga, karena pakon? Mi, aneuk dara droeneuh hana lé peurawan lheueh neupeukawen ngon saboh agam. Ternyata linto barô nyan merasa putus asa, tidak ada keperawanan aneuk neuh, nyan droeneuh uroe akhirat 1000 tahun geuyue langue lam ru'uh gob lé malaikat. Mak, neupeugah ilôn kupeugöt meuseujid 100 boh watèe udép. Pakon lôn neuseksa, ya Allah, aneuk ka peukawen ngon aneuk gob hana keugadisan, merasa putus asa. Droeneuh teuseksa gara-gara aneuk nyang keujeuet jaga. Teuma ipeugah lé ureueng, iteupeue teuma linto barô lakoe inong hana lé peurawan. Meunyoe hana iteupeue, bangai jih ngon tiang listrik. Akibat hana iteupeue, ka ureueng tima lam mon jera bak punggong manoe dia beusangkot tima. Akibat hana iteupeue nyan. Nyang keujeuet jaga mi. Sabab nyoe luar biasa bahaya nyoe. Sabab jih inoe geupeugah ureueng nyoe meusepele mantong hana peue nyan. Ceurapai-ceurapai droe, teuma manok droe, saboh geureupôh pih hana masalah. Nyoe Teungku Kasem hana woe malam nyoe, hana si ka tuha. Meunyoe watèe muda bèk woe Teungku Kasem, inoe mantong ka teulat. Bèk, bèk ka peuéh luwa, ikab lé jamoe. Pak cit, ka peuéh ka sapat ngon dara aju sama nyan, sebagai teungku hana peue. Peuéh sapat ngon dara aju sebagai teungku. Meunurot droeneuh mak jeuet tapeuteungku droe teuh ngon ata nyan? Kadang pih jeuet. Tapeuteungku droe teuh ngon buka ngon dumpo, ngon nyan hana peugah peuteungku keunan, hai lam nyang teungku keunan. Oi lôn ka tuha lom uroe laén teuh bacut-bacut. Asai toe nyan roh meukeureuja. Nyang keujeuet mi dan sekalian asa syurga jaga nyan. Karena pakon? Iya jaga. Dalam agama Islam geupeurintah lé Nabi bak geutanyoe lam agama geuyue jaga watèe tapeukawen aneuk teubunoe ngat meunjadi halal, nyoe jaga aneuk nyang peurtama beuna ilmu agama. Nyan kan cocok bunoe neupeubuet tanyoe bèk neukira keu gob, gob han item. Tapi meunyoe singoh neupeugöt keubebasan peue nyang neugalak inoe nyan idukung lé laén. Tapi meunyoe keu contoh nyang baik ureueng payah icok. Jaga nyang peurtama ilèe ilmu agama beuna. Meunyoe hana agama, aneuk hana soe peutimang singoh. Sabab Abdullah hamba Allah bunoe, ayah Muhammad, amanah ma Muhammad. Pakon Abdullah hamba Allah, pakon amanah ma Muhammad? Sabab Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Nyoe geutanyoe nyoe meunyoe jeuet keu hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan sifat-sifat Muhammad. Meunyoe geutanyoe hamba Allah terpercaya, maka geupiléhlah Abdullah sebagai ayah Muhammad, ma geuh Aminah uswatun hasanah, contoh ngat lahé ibnu halal. Jadi mika. Kemudian geutanyoe setelah geutanyoe mak dan sekalian, tamita aneuk nyang na ilmu agama untuk aneuk dan untuk geutanyoe, untuk hidup anak dan keu geutanyoe. Nyang keudua, ureueng inong geuyue mita, ya, nyang na harta, nyang gèt rupa. Kemudian nyang keupeuet geuyue mita ureueng inong, nyang keupeuet nyang bangsawan. Makna bangsawan kon aneuk Habib, kon aneuk ulèe balang, bèk salah. Makna bangsawan nyang na saudara, nyoe deungoe lôn peugah, nyoe keuh nyang peureulèe that lôn peugah mi. Bangsawan nyang na saudara, nyang teuh inong nyang hana saudara. Lôn ngon droeneuh ngon aneuk droeneuh keuneuk meukawen, keuneuk meunikah, keuneuk beujeuet suami istri. Tapi sigohlom teujadi, lôn ba tunangan ilèe bèk icok lé gob. Meunikah 2 thon treuk ukeue. Padahai Allah han geubi ata nyan bak geutanyoe. "Wala taqrabuz zina," han jeuet peutoe ngon buet zina. Tunangan nyan buet zina nyan, peutoe buet zina. Tuhan hana geularang han jeuet meuzina nyan, han jeuet toe. Miseue na inong di Medan tanyoe hinoe di Trieng Gadeng. Meunyoe na barang 'oh nan meuzina, bèk jak keudeh. Jadi nyang han jeuet toe. Jadi meunyoe meunan tunangan aneuk uroe nyoe tapeutoe ngon buet zina. Watèe ka tunangan tiep malam di hawa agam ijak. Nyan, tiep malam ijak, ibeudôh awak gampông ijak, itanyong lé ureuëng Teungku Kasem peubuet rumoh nyan sabe. Peubuet asai ka malam minggu ka trok peubuet keunan. Nyan tunangan geuhnyan, nyan geutanyoe jeuet jak lé keunan. Nyan ban tunangan kan ka bebas aju. Ka jeuet jak aju 24 jeuem hana masalah. Jadi kaum muslimin berbahagia, padahai nyan gohlom jeuet keu peurumoh lôn nyang han jeuet jak keunan. Tapi karena ka tunangan gob-gob han jeuet jak lé keunan lôn hana masalah. Sabab meunoe lagée bak tapeugah bunoe. Ka jak tiep malam, tiep malam, tiep malam. Sabab sifeuet ureuëng agam, meunyoe mangat le lôt, meunyoe gét le hawa. Nyoe ureuëng agam meunyoe patéh lôn mi. Mangat le lôt, meunyoe gét le hawa, nyan ureuëng agam. Yue gohlom jeuet keu peurumoh, hana salah sapeue. Nyan 24 jeuem jeuet beurangkapeue jeuet, hana masalah nyan. Hana salah pih sapeue. Tapi meunan jeuet na aneuëk meudua boh, nyan mulai ka salah bang keunong, ka ubeut eungkôt ka rayeuk beulangong, ka tabeue kuah, ka khém lapah, ka hana gleh irah ija, ka meurôh that bai magun, ka dumpeue salah. Yue barokon hana salah sapeue. Nyoe sifeuet ureuëng agam, hana patéh singoh beungoh neutés. Neutagun bu singoh beungoh bu bagah, neuboh ôk siôn lam piréng bu, neuboh bu yue ateueh nyan, neupeugoe lakoe, neujak sarapan beungoh lé ayah. Geubeudôh geujak sarapan laju. Meunan laju geubang geukaco-kaco, deuh laju ôk lam piréng bu meusangkot ngon sendok, geuhôi droe na. Na kajak lé. Ya. Pura. Oh, ma hana eu, ma. Nyan, pingan-pingan geuproh droe-droe nyang geutampat nyan, ôk siôn lam piréng bu roh. Nyang beuklam boh-boh langôi lam babah meulapah hanjeuet geupeuleueh nyan hana beungéh. Sabab peureulée droe geuh. Nyan ureuëng agam. Jadi kaum muslimin nyoe, nyan sifeuet-sifeuet ureuëng agam. Nyang keujeuet ureuëng agam berhadapan ngon droeneuh mi, bék kekerasan. Meunyoe kreueh dawa sabe. Ureuëng agam beuleumah leumbot berhadapan sabab gobnyan kreueh. Meunyoe droeneuh pih kreueh gobnyan kreueh, lagée contoh taéh, tapeuduek bantai aneuëk batée, beutamahan teungeut teuh. Tapi tapeuduek bantai jih gapeuh kan teungeut, maka ureuëng inong jih harôh beuleumah berhadapan ngon ureuëng agam. Ladôm ureuëng inong geuklik pajan watée lheueh keunong paleuen, meutamah geuboh lom. Klik keupada ureuëng agam sigohlom geupoh, geuwoe teungoh malam, sabab sifeuet ureuëng agam uroe nyoe sipo poh 3 malam woe keudée. Sabab jinoe donya ka meubalek. Buet uroe peubuet malam, buet malam peubuet uroe. Ureuëng jak u blang barokon keu meukoh, uroe jinoe malam. Koh ôk barokon uroe jinoe malam. Peugét honda barokon uroe jinoe malam. Jadi buet uroe peubuet malam. Buet malam teuh geuwoe poh 3 malam trok rumoh. Hana mi ka bé teungeut, inong ka teungeut, ka teugeng, bugeng inan, napa-napa kamoe bai geuéh juga nyang keunyan. Singoh beungoh leupah aneuk miet sikula, barô geujak keureuja atra malam. Jadi buet uroe peugét malam, buet malam peugét uroe, hana beutôi lé inoe peuraturan. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian asal surga, jadi kan beuna inong nyang bangsawan nyang teuh ka tunangan lôn ngon aneuk droeneuh. Jak sabe tiep malam keunan, meunikah dua thon treuk. Saboh malam, ujeuen jitôh, listrik maté. Ban moto lôn bucok. Kheun lé mak, kapeugah bak teungku bék kabi woe lé jiôh that. Singoh beungoh geuwoe, timpée baba moto lé, inoe mantong. Manyang geujak peugah. Keu lagée peutaba ié keu buya, ka barô ka jeuet. Ka keujeuet éh inan. Igeuhnyan pih galak keu lôn. Inong pih galak keu lôn, cinta ilôn pih lagée nyan. Pane na gabuek lom seunang sama seunang. Kaum muslimin yang berbahagia, Iblih kerja sama, itok-tok pintoe, itok-tok, igedor pintoe até lé Iblih, ijak, nyata kasih anda tengok katanya anjing. Jadi, ka keuh beutôi, beurangkat jak bak pintoe kama, tok-tok pintoe tamong u dalam, terjadi perzinaan. Terjadi zina nyoe mi na dua macam, zina kréng ngon zina basah. Zina basah bertemu dua khatan, zina kréng jaroe ngon jaroe, mata ngon mata, pandang memandang, itu masuk zina. Duek toe peugah haba, mat bak batok, itu zina. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian asal surga, terjadilah perzinaan. Jatuh manikam. Buleuen ukeue hana kuto. Hana peugah sapat, bloe ubat bi hana item jalan. Nyan buleuen ukeue bloe lom ubat hana jalan, barô bisik pada dua orang tua, bék iteupeue lé gob. Penuh dengan rahasia, peunikah dengan segera. Kaum muslimin berbahagia, nikah jih sah mi, sah nikah. Tapi ingat, aneuk di dalam pruet nyan watée lahé, seandainya lahé aneuk lam pruet nyan agam, nyan jih hana wajéb cok pusaka bak lôn meusiribée rupiah pih. Nyan aneuk nyan hana beubangsa keu lôn lé Allah, hak ma jih aneuk nyan. Tapi nyang cukup berbahaya bila lahé aneuk nyan inong. Meunyoe aneuk di luwa nikah lahé inong, seandainya hana lôn meunikah ngon ma jih, ngon jih jeuet lôn meunikah. Kareuna ka lôn meunikah ngon ma jih, han jeuet lé lôn meunikah ngon jih, sabab aneuk nyan hana geubangsa keu lôn lé Allah. Lahé jih inong, kareuna lôn meunikah ngon ma jih, han jeuet lé lôn meunikah ngon jih óh lheueh rayeuk. Lôn bi bu, lôn meusikula hingga dewasa, ibeudôh ureuëng ilakée meukawen. Hana lôn peugah bak ureuëng nyan, nyan aneuk bajeueng. Lôn top 1000 bahasa, meunyoe na ureuëng gampông peugah keu ureuëng gampông beungéh teuh. Sehingga mi tapeunikah jih, boh tawakilah atau peunikah keudroe. Aneuëk nyan hana geubri keu lôn lé Allah, hana sah lôn bi wakilah. Hana sah lôn peunikah. Imeunikah si hasé pernikahan nyan, ka lôn peunikah, ka lôn bi wakilah. Hasé pernikahan hana sah, lahé aneuëk bak jih, limong boh, ba limong boh bajeueng. Aneuëk nyan lahé limong boh nyan ipeurayeuk lé awaknyan, ipeusikula lom, ibi ibu, ipeukawen lom, lahé lom aneuëk saboh-saboh limong, 25 ban 25 bajeueng. 25 nyan mi lahé lom limong boh teuk, 125 ban 125 bajeueng. Sehingga bajeueng, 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 meuketurunan bajeueng. Nyoe keuh nyang lôn maksud lé lôn mi setiap dakwah lôn peugah sabe, tulông jaga atra nyoe kareuna pakon, meunyoe na ka teulanjur supaya ngat putôh silaturah, ngat putôh hubungan antara nyan, stop, na jalan. Islam hana geupeuseupeuet lé Allah. Islam tiep seupôh coh boh goe. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tuhan hana geubeuban ateueh manusia bila han sanggob, nyan brat, tapi na jalan keuluar. Kiban cara jak bak gurée. Supaya geubri jalan keuluar mi, supaya mudah-mudahan ngat putôh óh jih mantong. Mak dan ayah sekalian asoe syurga, itulah yang geumaksud deungon inong bangsawan ngat teujadi ibnu halal. Ngat jeuet keu aneuëk haleue, keuturonan nyang haleue. Adak ijak barangkaho singoh, tapi didik agama bagus mak dan ayah. Sabab uroe nyoe neukalon perjaulan teujadi, putra teujadi, harta haleue hareuem hana ipike, nyang penting na. Geutanyoe mi aneuëk kadang-kadang mak na iéleumé bacut, tapi ilmunya rasa bak jih tidak ada. Karena pakon? Mungkin geutanyoe salah pengertian. Nyang keujeuet piléh aneuëk-aneuëk geutanyoe keuturonan nyang gét-gét, karena keuturonan nyang gét kon meucih aneuëk ulée balang. Bék salah, kon aneuëk meucih aneuëk said. Aneuëk ureuëng biasa boleh, tidak ada masalah. Bak Allah sama bandum, "Inna akramakum indallahi atqakum," nyang mulia bak Allah ureuëng-ureuëng nyang takwa. Nyoe keuh maka lôn tuan peugah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah, contoh barang kepada geutanyoe. Yang pertama sekali, mi ingat sekali-kali, Nabi Muhammad nyoe bandum contoh. Bék neupeuke ilôn pernah ijak fitnah nyang pat di Sigli, ijak peugah bak Abu Ishaq Langkawi, nyang peugah nyan awak meuiéleumé cit. Cit lôn turi, teuma hana bék tapeugah meunan, kabé onang malu peugah mantong. Ijak peugah bak Abu Ishaq Langkawi, Teungku Kasim geupeugah, meunyoe tapeugah, soe-soe nyang peugah Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até, murtad. Ijak peugah, lôn peugah nyan bak Abu Ishaq Langkawi di Sigli. Malam lôn peugah haba itumpeuen geuhôi lôn lé Abu Ishaq Langkawi. Na Teungku peugah, meunyoe tapeugah Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até, murtad, na lôn peugah. Tapi kon lagée nyan lôn peugah Abu, pakriban cit. Soe nyang peugah Nabi Muhammad geuplah dada lé malaikat, geupeugleh até, taiktikeuet lé geutanyoe Nabi kuto, nyan murtad. Tapi peumahaman tanyoe hana iéleumé seolah-olah kon kuto Nabi geupeugleh até, murtad. Nyang keujeuet lôn peugah iéleumé peureulée tatuntut mi ngon tateupeue, bék peugah nyang kon-kon keudroe teuh, seolah-olah kita berilmu. Nabi geuplah dada geupeugleh até kon kareuna kuto. Meunyoe tapeugah kuto, murtad, Nabi hana kuto. Qad fahu qad alata qauman iza jalasu indal wiladati saib ya tabi muhtatani. Watée neuduek lam kawan le manyang bahô di Maulana, au wiladah tan meuligan kamoe khatan yo masana. Lahé bak ma geuhana meudarah, lahé kamoe sunat. Geutueng ék beukasan tan wajéb taulan tapeucaya. Pakon? Pakon Nabi geutueng ék hana meuligan? Pernah lôn tanyong bak ureuëng ipin bak tanoh, nyang bak tanoh, nyang bak punggong keu kiban? Jadi tidak pernah mengenal Muhammad, maka icaci lé gob Nabi Muhammad, ipeugah macam-macam keudroe. Sampai ngon uroe nyoe di Indonesia nyoe luar biasa ureuëng caci Nabi. Jadi kaum muslimin berbahagia, Nabi mi pada hakikat hana ék. Hakikat Rasulullah hana ék. Seulama udeb Nabi Muhammad sigoe geutamong lé WC. Geuangkat kaki kiri. Bismillah ya'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Geupeurunoe geutanyoe suri tuladan uswatun hasanah. Nyang watée mulod geubeudôh teungku ureuëng pesantren geujak u meulasah droeneuh geujak meuzike, peue teuma geukheun, "Ya murhaban ya nurul aini, ya murhaban." Na kheun peue hana? Man peue teuma ya murhaban nurul aini? Ya murhaban, selamat datang nur cahaya. Nyang lahé nyoe cahaya mi. Nur. Man nur kiban cara meuliga, cit na peugah. Nyang keujeuet meunyoe meunan mi Nabi Muhammad contoh, han jeuet tapeugah Nabi kuto, nyan uswatun hasanah keu geutanyoe, lheueh gleh até barô taibadat. Hana gleh até peue taibadat, nyang keujeuet peureulée tabeuet, maka syeuruga kon ngon seumayang tateumeung. Syeuruga watée geutamong Nabi Idris lam syeuruga mi peureunah geugulét lé malaikat. Han geuteubiet kareuna ka lheueh tamong u dalam. Dawa malaikat Ridwan, dawa Malik Maut, dawa. Geupeurintah lé Tuhan bak malaikat Jibril jak bak Idris, ya, lôn peuhareuem syeuruga keu nabi laén sigohlom umat Muhammad tamong syeuruga. Kon keu geutanyoe syeuruga geubri lé Allah. Tapi ureuëng umat Muhammad nyang tamong syeuruga hana le mi, lhée droe ureuëng sagai. Tiga orang. Kaum muslimin berbahagia, yang pertama kon aliman, ureuëng na iéleumé geupeurunoe gob walau saboh aleh sekalipun. Ureuëng jameun geutot panyöt mi, geupeurunoe ureuëng saboh aleh sekalipun. Hana geuharab imbalan, hana geuharab ini itu. Ma uroe nyoe kadang-kadang teuk ladôm saboh soe dua pi'e sipat that dua palu hana masalah, yang penting iéleumé beuberjalan. Bainoe si macam nyoe mé pesantren minta seudeukah, mé meuseujid minta seudeukah, minta tu'oh saoh tali. Dum ureuëng ipeungeut ngon meuseujid, teuta-eu minta seudeukah lagée manusia tanpa dosa. Trok iwoe keudeh bak keudeh-keudeh bak teumpat penginapan nyang piep sabu-sabu, piep sabu-sabu aju, taböh kupiah-kupiah aju urusan nyan. Hana patéh kalon. Oh, tapeugah beungéh ureuëng. Sabab ureuëng pih hantom geu-eu. Ma hana peue droe kan takai jih kan, nyang penting ka lheueh tajok hana hanjeuet. Teungku Imum ka tateupeue gampông hana beutôi bagi fitrah, hanjeuet jok lé. Meunyoe ka tateupeue, meunyoe tajok berarti membantu kezaliman. Tuhan ka geularang, "Wala tadzlimu nafsan," jangan kamu berbuat zalim dan jangan kamu menzalimi orang lain. Nyoe tabantu ureuëng meusa seudeukah jih buet ka hana beutôi, kan tapeugah, hanjeuet tapeugah nyoe lôn nyang penting niet, peue taniet teuma. Nyang keujeuet maka lôn peugah mi dan sekalian, ureuëng inoe nyang macam-macam lôn takalon. Kan hanjeuet mita seudeukah, silakan. Tapi bék sampai meupeungeut ureuëng. Kami, meunyoe meunan mak dan sekalian asoe syeuruga, ureuëng na iéleumé peurunoe gob walau saboh aleh. Nyang keudua, muta'alliman, hana iéleumé meurunoe bak gob. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Dari lahé sampai maté, geuyue tuntut iéleumé. Lalu ka tuha, angku jak-jak lé, beutuha jak-jak, hana pun hana sép iéleumé Allah. Nyang keujeuet watée teujadi di Aceh lôn kalon ilôn perpecahan ulama-ulama sayang cit. Jih hana beutôi, jih sesat, jih sesat, jih sesat. Indonesia pih meunan cit dum sesat ureuëng. Geutanyoe kheun sesat, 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 padahai kan. Lôn meurumpok ngon mi, teuh meurumpok ngon droeneuh, meu'ah lôn peugah. Lét ma, lôn kheun keu droeneuh. Teuh meurumpok lôn, ka meurumpok lét ma. Eu ma teuh. Ka meunan keuh? Tapi ban takheun assalamualaikum mi. Adak hana neuseuôt saleuem nyan neucarok lôn keuh han. Jadi karena tanyoe sering tapeugah gob hana beutôi, gob ipeugah tanyoe hana beutôi. Sering tapeugah sesat, ipeugah tanyoe sesat. Padahai nyoe paleng berbahaya diasuh teuh lé gob. Lam Quran geupeugah lé Tuhan bak surat Kahfi ayat 2 terakhir, "Lau kanal bahru midada li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Ilaôt keu Daud ôn kayée keu keureutah, tuléh iéleumé Allah hana habéh. Geutamah lom dum nan treuk, tatuléh lom hana habéh lom. Meunyoe meunan tabandeng iéleumé tanyoe ngon iéleumé Allah, seutetes embon jatoh di teungoh laôt ngon iéleumé Tuhan. Hanjeuet takheun gob sesat. Karena beda paham sagai. Beda pemahaman. Bak paham sagai salah. Contoh lôn peugah, sering neukheun lé droeneuh. Seutia that-that Nabi Muhammad. Geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat. Nabi Muhammad umat geumita. Kan sering neukheun nyan? Ék nyoe teuma meunan. Meunyoe lagée nyan keupeue malaikat teuma? Teuh uroe akhirat geuhôi Muhammad mantong, Muhammad keunoe lé that. Nyoe awak peulandok nyoe lam nuraka peue lam syeuruga, ci peugah that. Sabab dak geujak tiek keudeh lé malaikat lé geupeuriksa, geujak Muhammad geujak rueng. Kan geumupakat ngon malaikat mantong, dak dua ga keureuja. Jadi hana paham, beda paham hinoe dawa. Nyang nyoe pakriban, lagée nyan tapi kon nyan. Lagée nyan tapi kon nyan, lagée nyan tapi kon nyan. Kiban cit. Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Lagée nyan tapi kon nyan. Nyang nyoe pakriban, nyang nyoe Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Jahiliyah nuraka. Di teungoh jahiliyah lahé Nabi di teungoh nuraka. Ureuëng maté lam jahiliyah wajéb tamong nuraka, kon sunat. Geucok ureuëng saboh-saboh lé Nabi geutiek lam syeuruga, nyang ta syeuruga Islam. Islam seulamat seujahteura. Ureuëng maté lam Islam wajéb tamong syeuruga. Nyoe maté geutanyoe malam nyoe mamandum, mamandum wajéb tamong syeuruga, maté lam Islam. Jadi jahiliyah nuraka, Islam syeuruga. Nabi lahé lam nuraka, geucok ureuëng geutiek lam syeuruga. Abui Tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Teuh Abui Tutong, irom ngon batée, irudah ngon geuneuheuk, diancam dipoh maté, dituai lam keunan bu, jipoh patah igoe. Hana geupako lé Nabi. Mi hana geupeureumeun. Nyang peunteng geutanyoe saboh-saboh geutarek dari nuraka keudeh lam syeuruga, dari jahiliyah geuhue lam Islamiyah. Nyoe lagée nyoe paham barô beutôi. Meunyoe lagée bunoe, seutia that-that Nabi Muhammad, ya jak umat lam nuraka, Abui Tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Ka jeuet éh ngon lakoe gob jeuet hana peue, na malaikat nyang ka cok peue, na nabi peue yo na. Nyoe meunan. Ka keumangat that meunyoe meunan. Nyang keujeuet peumahaman hana sama. Tapeugah teugob hana beutôi, hanjeuet meunan. Coba kita satu paham, sabab akidah kita saboh. Jadi, mi dan sekalian, nyoe hasutan orang lain kepada geutanyoe. Mak dan sekalian ka, meunyoe meunan nyang keudua, geupinta ureuëng geutuntut ilmu, meununtut keumana saja, sabab hana ilmu hana peureulée ibadat. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid, beramal dengan tidak ada ilmu sesat. Makna sesat kon pungo han trok bak tujuan. Droeneuh éh moto jak balong keudeh u Sungai Raya. Trok keudeh neuseutôt keunoe seutôt hana iwoe gampông. Na meurumpok ngon Teungku Kasem, na trok kajak bak rumoh Teungku Kasem, hana, sesat keu trok keudeh. Nyan, sesat hana trok, hana trok tujuan. Jadi beribadat tanpa ilmu nyan sesat han trok bak tujuan. Nyang keujeuet beuna ilmu. Maka pertama syariat takeureuja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat peungelam, iktikad Ahlussunnah. Nyoe tajak bak ureuëng maté. Baik tanyoe kana, peubuet meukeuleueng mantong meukaramé-ramé, hana geuteurimong, kana penting ka lheueh. Le that meunan keujadian. Kaum muslimin nyang berbahagia, haba kon dasar ilmu nyang takeureuja. Nyoe beudôh jak bak ureuëng maté jak takziah. Baik nyoe ka mangat that urusan nyoe. Seumayang hana payah lé. Puasa, seumayang hana payah lé, beuet hana puléh. Hai le keujadian meunan, watée ka, meunyoe beuet kan, meunyoe beuet supaya kan penting aneuk miet tajak bak beuet ngon ibeut watée maté nyoe. Ka meunan, watée maté ma jih yah hai, nyang mita péng yue beuet ureuëng bak kubu. Ngon beuet bak kubu yah lôn that 3 minggu pa péng 15 juta. Ya beuet ju, seulama geubeuet nyan ureuëng hana geupeugah lom lé ureuëng, seulama na ureuëng beuet hana geujak malaikat geujak su-eu. Berarti malaikat ka lagée Iblih yo keu Quran, hana geujak-jak keunan geudeungoe ureuëng beuet. Nyoe, seumayang meunan cit meunan maté ureuëng wie-wie neujaroe aju. Padum thon na umu droeneuh, mawang takoria aju bagi meunan, na 10 thon hana seumayang. Kira aju siuroe limong watée, siuroe padum, breueh na seukian toh. Nyoe han sép hana peue jih, bèk nyoe keuneuk tulak keudeh sigoe, lhée goe tulak ka sép. Jadi beuet hana payah keudroe lé, seumayang hana puléh, nyoe ka jeuet u piôh-piôh boh keudroe teuh. Peupah mantong. Jadi kaum muslimin berbahagia nyoe meunyoe tapeugah meunoe sang-sang meunutupi proyek ureuëng laén. Nyoe ringan syariat nyang peureulée peugah, ringan hana peureulée seumayang lé, jok breueh mantong. Hana huköm nyan mi, beutabah hana geupeugah-peugah keudeh. Jadi kaum muslimin berbèk-bèk mudah mantong, pakon han tabeuet keudroe watée udeb meusaboh ayat watée keuneuk taék. Fatihah hanjeuet teuh, Qul Huwallah hanjeuet. Malam Jumat geuyue beuet surah Yasin, geupeusunat surah Yasin beuet malam Jumat, kon geupeuwajéb, tapi sunat, sang-sang sunat abeuan nyang sunat wajéb. Pakon? Pakon Yasin tabeuet malam Jumat? Sabab nyan Muhammad. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam nyang na bak Nabi Muhammad, nabi laén hana. Salatullah salamullah ala Nabi Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Habibillah nyang na bak Nabi Muhammad, laén hana Habibillah. Meunyoe meunan sallallahu alaihi wasallam nyang na bak Muhammad, nyang bak ureuëng laén hana, nabi laén alaihi salam. Meunyoe meunan Yasin nyan Muhammad, pakon geukheun Yasin Muhammad? Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala atas Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Meunyoe meunan Yasin nyan Muhammad. Oh, nyan ka Yasin Muhammad, ku Yasin dah cit, Yasin meukangkeut. Nyan keujeuet sunat tabeuet setiap malam Jumat keupeue tayue bak gob. Dan Quran nyoe mi sebagai peutunjuk geutanyoe. Nyang keujeuet Quran peureulée tabeuet peutunjuk, tapi meunyoe tamumat sinoe han trok bak iéleumé. Sabab nyoe kon, nyoe hinoe peutunjuk. Lagée neubeudôh neujak u Medan, neujak u Tenggadeng, trok Tenggadeng, taih bak jaroe saboh peunoh bajée, neujak u Medan, trok keunan neueu treuk peutunjuk u Medan, ituléh bak jalan, peutunjuk u Banda Aceh. Droeneuh reuncana jak u Medan, taih bak jaroe, lôn tanyong lôn, "Ho neujak ma, Wak?" "Lôn neujak u Medan, Teungku." "Peue jih na ék moto ma?" "Lôn dong bak peutunjuk." Hana meutuléh peutunjuk u Medan, dong treuk inan. Ma ék trok u Medan cit neupeugah. Han. Jadi meunyoe meunan ék moto nyang iseutôt peutunjuk. Meunyoe meunan Quran nyoe baca, iqra, baca. Meunyoe beuet kon bak Quran, bak alam. Jadi mita ulama nyang tahu ngon Quran, nak trok bak tujuan nyan. Meunyoe tabeuet keudroe tanpa ulama, hana soe peuphom Quran. Nyoe peutunjuk, iqra, baca. Jadi mita ulama nyang tahu dah, mita moto nyang iseutôt peutunjuk, bék jak wék u Meureudu trok Simpang Lhée. Nyan meunan, beutapi peugah lé hana peureulée ulama, ya keu lé peugah hana peureulée ulama. Mana ulama, ma-ma jih hana teu'oh beuet. Nyan, bék salah. Nyoe keu peureulée. Meunyoe meunan mi lôn peugah bak droeneuh, nyang keujeuet tabeuet Yasin keudroe teuh. Tapeuupah meunyoe na péng jeuet, meunyoe kana. Sabab buet sunat tapeubuet, buet wajéb hana, ipeugah lé Cina, ipeugah lé Cina. Soe-soe nyang bloe moto saboh ngon péng kontan, yum moto 200 juta, ibi kulkas lhée pintoe saboh. Hadiah, hadiah kulkas lhée pintoe. Soe nyang bloe moto ngon péng kontan. Tabeudôh geutanyoe tajak bak Cina, "Ilôn hana kubloe moto, kucok hadiah mantong." Ibi? Pungo meunyoe ibi. Lé sunat jai that pahala bak sunat. Wajéb hana peubuet, gampang lubang tan tukok teupeu. Sunat meukarat-karat peubuet, 6 uroe tapuasa, lagée sithon, 30 hana puasa, puasa 6 uroe mantong. Nyan meunan-meunan cara keureuja, kon pungo takira. Nyang keujeuet mi dan sekalian beuna ilmu. Nyang keudua, nyang peurtama bunoe peurunoe gob, walau saboh alih. Nyang keudua hana sibek meurunoe bak gob. Hana beda nyang siapa saja sama. Nyang keupeuet, nyang keulhée mustami'an. Tapeurunoe gob hana iéleumé, tameurunoe bak gob pih ka hana watée, punyueng, ka hana jeulaih lé, meunyoe meunan tadeungoe. Mendengar mustami'an, nyoe salah saboh jalan mustami'an. Nyan keujeuet lôn peusan sabe-sabe, meunyoe neupeureulée keu syeuruga. Syeuruga hana jiôh ngon nuraka. Dan bék neubayang-bayang lé droe treb that tatamong lam syeuruga. 3000 thon tajak, 3000 thon taék, 3000 thon tatreun. Jumlah 9000 thon barô trok bak syeuruga. Kana geupeugah cit lagée nyan, ôk siôn geublah tujoh, halôh titi nuraka, jak bacut-bacut bék rhot, geupike ka tutoe teueng gadeng nyan. Meutarek meunan. Kana ureuëng lam pikeran droeneuh keu nyoe, nyang keujeuet bék neuhayal udeb ngon nyan syariat. Ôk siôn geublah tujoh, halôh titi nuraka, bék neubayang lé droeneuh geutarek beuneung nuraka yub droeneuh dalam, kon meunan. Bék salah, nyang keujeuet lôn peugah iéleumé beuna ngat sampoereuna, bék meuhayal udeb. Nyang geumaksud ôk siôn geublah tujoh halôh titi nuraka, woe u rumoh treuk. Cok Quran. Lop bak surat Taha ayat 13, ngon teupat ôk siôn geublah tujoh. Surat Taha ayat 13, "Innani ana Allah." Sesungguhnya Aku ini Allah. La ilaha illa ana. Tiada Tuhan kecuali Saya. Fa'budni, sembah Aku. Aqimis sholata li dzikri, perintah Tuhan seumayang ingat keu Lôn. Seumbahyang ingat keu Tuhan geupeurintah, nyan fi'il amar geupeugah geuyue. Meunyoe han jeuet taingat Tuhan, meunyoe han jeuet taingat Tuhan lam seumbahyang, fawailul lil musallin, naraka jahanam bagi ureuëng seumbahyang. Allazina hum an salatihim sahun, lalée dalam salat, lagée lalée ureuëng ba moto han jeuet geuingat jalan. Teungoh geuba moto, han jeuet geuingat, igrôp lam neuheun, han jeuet geuingat jalan. Han jeuet taingat Tuhan lam seumayang, nuraka jahanam teumpat. Meunyoe jeuet taingat Tuhan, lahé seumayang khusyuk dan tawadhu. Meunyoe ka khusyuk dan tawadhu dalam salat, barô iteumeung ngon ayat, "Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khasyi'un." Meunyoe ka khusyuk dan tawadhu dalam salat, nyoe bagi ureuëng beukeuluwarga peumahaman. Leubeh mangat tatunaikan rukun rumah tangga deungon peurumoh teuh 10 kali lipat dari, leubeh mangat taseumayang 10 kali lipat daripada tatunaikan rukun rumah tangga ngon peurumoh. Nikmat dalam rumah tangga bertemu geutanyoe ngon keluarga, ngon peurumoh teuh memberikan rukun, itu nikmat. 10 ga di ateueh nyan, kaum muslimin berbahagia, nikmat daripada salat. Maka meunyoe khusyuk dan tawaduk dalam salat, barulah lahé nikmat, 10 ga leubeh nikmat taseumbahyang daripada nikmat deungon keuluwarga. Nyang geumaksud ôk siôn geuplah tujoh halôh di nuraka, nyan seumayang lagée nyan barô leupah bak nuraka. Ci neutunyok droe soe na ureuëng seumayang meunan. Abu toh na, sagoe toh na geuduek. Mang geukeubah geupeugah keu khusyuk nyoe taingat Tuhan, meutuhan hana turi kiban taingat. Nyang meutuléh bak pucôk meuseujid nyan nan geuh Allah. Taingat Allah nyan nan geuh, nyang geuh nyan toh. Jadi kiban meunyoe kiban cara mi. Jadi mi dan sekalian, maka khusyuk han tateumeung. Hana meuteumeung, bak ilée geutanyoe Saidina Ali geuwoe di peperangan meukumat panah bak rueng, geujak sahabat geucabot panah-panah, peugah cabot panah, panah meuracon bak rueng Ali. Geusipak lé Ali. Sakét that hai geuteun. Saat Ali seumayang asa, watée Ali rukuk geucabot panah bak rueng Ali nyang meupaténg nyan. Hana geuthée. Lheueh seumayang hana geuteupeue lé Ali hana lé panah bak rueng. Nyan ban khusyuk geuseumayang. Hingga meugah bak Rasulullah. Ali khusyuk saat seumayang geuhôi. Keunoe Ali, ci seumayang keu lôn dua rakaat, keuneubri jubah saboh. Beudôh Ali seumayang, abéh geusaleuem nyoe beukhusyuk keu Nabi. Abéh geusaleuem geutanyong, "Peue warna Ali lôn bri jubah keu gata?" "Warna ijo, Rasulullah." Ali lam seumayang kon ka teuingat. Lam seumayang kon ka teuingat keu warna ijo. Watée geutes lé Nabi Muhammad, dum Saidina Ali hana leupah, peue lom deungon geunteut manusia. Man kiban tadeungoe mang syeuruga ngon ibadat, ci na peugah that. Cuman kiban cara cit ka tanyoe ibadat ngon geutreuk ngon geutueng lé Allah, dua jalan geubri lé Tuhan. Tanyoe la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Islam mangat, geupeumangat bagi ureuëng sakét, geupeusakét bagi ureuëng nyang mangat. Islam mangat, geupeumangat bagi ureuëng sakét, sakét bagi ureuëng mangat. Han ék tapuasa jeuet taboh breueh. Meunyoe ék tapuasa han jeuet bi breueh. Kan mangat, ma ureuëng kaya geujak boh breueh, ureuëng hana sakét geuboh breueh, han jeuet. Mangat bagi ureuëng sakét, sakét bagi ureuëng mangat. Ka. Meunyoe meunan mi lôn peugah bak droeneuh. Jadi na jalan dua jalan. Hareuem pajoh uleue, haleue pajoh iléh. Hareuem pajoh bui, haleue pajoh keubeue. Nyan beda-beda tipis awaknyan. Uleue ngon iléh nan sagai, potongan saban panyang-panyang teunteuet. Man jih uleue nyoe iléh. Hareuem bui, haleue keubeue. Paneuk sagai keu bui bacut, keu manyang keubeue. Nyang kulét-kulét saban teubai. Hareuem asèe, haleue peulandok. Tai plueng saban tajam dua. Hareuem marmut, hareuem tikoh pajoh marmut. Tikoh han jeuet pajoh, marmut jeuet, beda jih badan sagai beuntuk, ubeut tikoh. Marmut rayeuk, potongan ôn punyueng cot sama. Meunyoe meunan han tateumeung khusyuk lam Islam lé geutanyoe, karena geuteupeue lé Allah geutanyoe leumoh, geubri jalan saboh treuk. Peue jalan mi ngon geuteurimong ibadat? Rot tawadhu, rendah diri kepada Allah. Cara rendah diri geutanyoe na péng saboh kantong lam kéh teuh. Kemudian lôn tuan nyoe miseue lôn peugah. Lôn tuan miseue lôn ureuëng meurukok. Trok malaikat geupeugah nyoe Teungku Kasem droe, ka Kasem kutarek nyawöng jinoe. Meunyoe hana kapiep rukok sibak. Péng ilôn meusiribèe tan. Rukok hana mupiep. Geutarek nyawöng lé malaikat meuhana rukok. Lôn jak bak keudè kupi, bak ureuëng meukat rukok. Nyang na lôn péng palsu, péng asli hana. Tumpang keuieng, jok péng 200 ribèe, toh rukok saboh bungkôh. Tumpang keuieng, jok 200 ribèe palsu, lakèe rukok saboh bungkôh. Lôn ilakèe sipak lé ureuëng meukat rukok, rukok han ibi, ulok-ulok, entah ngon tuha, peue raya-raya su ngon péng palsu. Tapi ban lôn jak bak keudè, péng palsu. "Assalamualaikum, Teungku." "Alaikumsalam." Nyoe pat malaikat keuneuk tarek nyawöng lôn, meuhana lôn piep rukok maté lôn uroe nyoe. Péng nyoe pat sagai péng lôn lagèe nyoe, neutueng Teungku péng lôn? Lôn tueng. Meunyoe neutueng neubi rukok ubé neubi. Hana lôn lakèe saboh bungkôh, sibak pih jeuet, sikhan bak pih jeuet. Nyang penting bèk geutra nyawöng lé mawöt. Karena cara lôn meulakèe rendah diri, tawadhu kepada gobnyan, geucok rukok saboh bungkôh, geucok péng palsu lôn, geuculok u meja, geujok rukok saboh bungkôh untuk peuseulamat bèk maté. Karena tawadhu, rendah diri. Ngon Allah yang selalu beutawadhu geutanyoe cara beribadat kepada Allah, bèk sombong, umi lôn peugah. Nyan keuh jeuet maka nyoe keuh nyang peureulèe ilmu tapeugah, sabab óh geupeugah lé ureuëng, ôk siôn geuplah tujoh halôh titi nuraka, seumbahyang lagèe nyan barô leupah bak nuraka. Bèk neubayang-bayang lé droeneuh geutarek lagèe beuneung treuk kon nyan. Nyan lagèe nyan tapi kon nyan, nyan lagèe nyan tapi kon nyan. Kaum muslimin berbahagia, syeuruga ngon nuraka hana jiôh, paleng toe. Aneuk dara droeneuh lôn duek lôn lam seupôt, di sampéng aneuk dara droeneuh. Aneuk dara droeneuh hana urusan ngon lôn, hana sapeue pih aneuk droeneuh. Lôn duek lôn di sampéng dua lôn ngaji lam seupôt, lôn mat-mat jaroe, lôn mat-mat fa, nyan nuraka. Meunan trok yah geupeunikah, meunan trok yah geupeunikah inan laju. Ka jeuet keu syeuruga, maka hana jiôh. Ka hana payah tajak u teng-teng mita syeuruga, nyang keupah inan syeuruga. Maka tanoh haram di Makkah, tanoh suci pih di Makkah. Tanoh haram di Makkah, tanoh suci di Makkah. Tanoh haram di Makkah, tanoh suci di Makkah. Hareuem bagi Islam. Suci bagi Islam, hareuem bagi kafé. Saboh nyan. Jadi hana jiôh syeuruga dan neuraka mi. Ka, supaya ngat geuteurimong ibadat lé Allah berdasarkan menuntut ilmu. Pertama bunoe kon aliman, kedua muta'alliman, nyang keulhèe mustami'an, tadeungoe. Nyoe bila tadeungoe ilmu, tajak bak majelis taklim. Nyoe rata majelis taklim na geupeugah tajak. Padahai hana treb, tapi ingat cara kerja pakiban. Pakiban ngat supaya meurumpok ngon syeuruga ngon taibadat, ngon taibadat, rot tajak beuet tameununtut pakiban. Mulai tatamong dalam pengajian. Nyoe barokah hantom jak, jak ukeue. Meunan neutamong lam pengajian lé pih hana treb sijeuem. Niet, niat dalam hati. Ya Allah, neupeuteutap lôn di dalam pengajian, dalam menuntut ilmu, neuistiqamah di dalam jih. Nyoe malam nyoe beuet. Droeneuh ka neuakui droeneuh sebagai anggota pengajian untuk menuntut ilmu kepada Allah, bak Allah, ilmu Allah Subhanahu wa Taala, untuk bertakwa kepada Allah. Kemudian buleuen ukeue beuet. Buleuen ukeue beuet lom. Antara buleuen nyoe ngon buleuen jéh, thon nyoe ngon thon jéh, maté droeneuh. Kon teungoh neubeuet maté neuh. Hana masalah teungoh neujak keudéh u Medan ka maté. Tapi droeneuh mantong teucatat bak buku malaikat deungon anggota pengajian. Nyoe meunyoe maté di dalam nyan, dalam anggota pengajian, nyan mi maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Nyoe keuh nyang hareuem tamong nuraka, wajéb tamong syeuruga. Walaupun hana beutôi taibadat, cit tan beutôi. Karena teungoh tameurunoe, teungoh tabelajar, nyoe keuh maka lôn peugah syeuruga geubri lé Allah kepada umat Muhammad yang menuntut. Kenapa bisa malas? Karena igoda lé Iblih seolah-olah treb that. Nyang keujeuet karena mangat bunoe cerita, teuka maté ureuëng jak takziah ramé-ramé, seolah-olah ka ampôn dosa. Padahai ureuëng takziah nyan pih meuiek hana geurah, meuiek iéleumé, kiban geuibadat. Teutôk keunan afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karena itu ujong ku imum, geukacok aju, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Gabuk geuh keudéh karena itu ujong. Abéh kupi-kupi gob hana trok ata nyan bak Allah Taala. Karena apa kon? Zikir punya jalan. Syariat kerja, tarekat jalan, hakikat beutrok bak tujuan. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyoe bruek nam. Nyoe pat pusat. Nyoe pat makam kalimah la. Nyoe pat bruek nam, nyoe pat pusat, nyoe pat makam kalimah la. Nyoe makam ilaha. Nyoe pat makam illa. Nyoe ho dua aneuk jirok yub mom makam Allah. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illa Allah. Pakai hinoe teumpat. Moto Kurnia dari Banda Aceh jak u Medan. Biasa idong Kurnia terminal nyang pat yue bak kèe rayeuk nyan, ubena moto bus inan idong icok sewa inan terminal. Trok moto Kurnia dari Banda Aceh jak u Medan, trok Batang Gadeng, keudéh u peuduek jak preh sewa, hana idong inan. Ék na ureuëng ék meurok droeneuh? Hana nyan keuh. Abéh minyeuk-minyeuk mantong supé-supé rhèk ureuëng ék tan, kon bak teumpat geuduek. Nyoe keuh inoe nyang geupeugah peureulèe meununtut. Jadi sehingga meunyoe teungoh tatuntut adak hana beutôi jeuet. Allah sedang belajar geupeugah keu tanyoe, nyoe keuh nyang fi sabilillah di ateueh jalan Allah. Mangkon cukôp mangat tamong syeuruga meunyoe takira ngon nyan tatamong beutatem tapi beuikhlas. Nyan bèk salah, beuikhlas. Cara semua itu dari nawaitu mi, dari ikhlas, keikhlasan. Lôn neupatéh nyoe lôn peugah baroe. Lhèe uroe teuk keuneuk itamong dakwah lôn gohlom puléh. Tanggal 24 dakwah pertama i Ho Meulaboh. Tanggal 26 dakwah i Lhokseumawe. Paih tanggal 29, 12 Rabiul Awal dakwah u Geumpang. Woe Geumpang malam Jumat keudéh u Medan itamong poh 2 uroe. Ék pesawat i ho u Jakarta. Dakwah i Jakarta uroe Sabtu. Sehingga uroe Minggu hana lôn woe, lôn preh na acara pertemuan laén. Uroe Minggu beudôh woe malam itamong keunoe poh 9 malam keunoe u Medan. Lôn woe ngon motor travel keunoe u Tanjung Pura bak namiet poh 1 malam. Lôn cok moto jih dari Tanjung Pura keunoe, woe keunoe poh 1 malam. Peugah haba beuklam nyang pat di ITE, nyang pat di Kuman Tanjung. Jadi hana istirahat lom. Nyang peureulée lôn peugah, lôn peugah baroe neupeue. 3 uroe teuk keuneuk dakwah lôn tuan gohlom puléh. Mantong leumoh, gohlom na su, suara lôn tuan hana, leumoh. Lôn dong hanjeuet, lôn jak hék. Kaum muslimin, lôn meudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, umu lôn ka tuha nyoe. Neubri lôn beuseuhat meunyoe na, sabab jadwal nyang lôn teurimong lôn pulang han geutueng lé ureuëng. Ka leupah lôn teurimong han geutueng, ka keu lôn teurimong, teuseurah lapas seurah eunteuk meunyoe ka hana, ka sakét, ka keu sakét." Meunan lôn kira aju. Meunyoe Allah neuteurimong amal baik nyang lôn lakukan nyoe, ya Allah, lôn neubri beuseuhat, beu-ék lôn peugah haba. Sehingga setiap dakwah lôn meukaôi bak Allah Taala. Meunyoe na geubri seudeukah lé panitia dakwah keu lôn watée lôn peugah haba, lôn tarek 10% hasil seudeukah nyan, lôn titip u gampông nyan untuk masjid di gampông nyan nyang lôn dakwah nyan. Deungon pahala seudeukah nyoe, ya Allah, neubri lôn tuan beuseuhat. Nyoe 3 uroe treuk mi keuneuk dakwah. Mantong leumoh lôn. Awaknyan lôn beudôh, lôn pike lôn sewa moto gob hana mungken. Lôn pakai moto droe lôn. Moto lôn lagée moto geurubak jih. Hai moto Espass, yum meunyoe tapeubloe lhée boh manok agam payah tulak péng. Manok agam. Meukilo cit bagaih lagot tapeubloe kan. Jadi lôn tuan cit hana sapeue na. Pakai moto nyan jak dakwah, lhée pat lôn éh. Trok keudeh u Bireuen lôn éh 2 jeuem karena brat that goyang moto leumoh. U Kuman Tanjong lôn éh sijeuem. I Geumpang éh sijeuem siteungoh. Beurangkat keudeh, trok keudeh rumoh Pak Keuchik Pantai Cermin éh bagaih nyan 2 jeuem. Nyan ban cara lôn jak mi. Leumoh, asai ka goyang leumoh. Maka lôn mita moto laén pih hana mungken, hana péng hai tasewa. Nyan moto aneuk miet lôn cok nyan. Dari nyan mangat jak na AC-AC dumpeue jih, na AC-AC minta buka kaca, tamong AC nyang terlalu. Jadi nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, nyang peureulée lôn peugah. Meunan trok u Pantai Cermin lôn peugah haba lôn duek lagée nyoe. Insya Allah su jiteubiet, teunaga lôn tuan na, cuma nyan hai lôn dong. Nyoe sampai uroe nyoe gohlom istirahat. Nyoe mi dan ayah sekalian, karena Allah nyang pertama nawaitu geutanyoe bunoe mi. Nawaitu lôn tuan. Na seudeukah, hana le seudeukah ureuëng bri. Meunyoe tapeugét kalkulasi mi, takalkulasi hanseb deungon pas-pasan, leubeh-leubeh sedikit untuk uang kerja. Meunyoe takira nan, tapi bukan itu sebenarnya. Bukan itu. Karena Allah. Nyang keujeuet lôn dakwah leubeh kureueng mulai thon 80 lôn ka lôn dakwah. Sampai ngon uroe nyoe, nyoe ka tuha. Meunyoe meunan nyang peureulée lôn ajak droeneuh banmandum, keikhlasan até dan peulihara lidah bék dusta sagai-sagai. Nyoe nyang peureulée that lom, lidah bék dusta, até bék meukuruk parék mi. Sabab nyoe tu peulihara geutanyoe singoh. Sabab nyang man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, nyan kon tahafai. Jeuet keudroe teungoh watée sakratul maut, meunyoe nyoe gleh, nyoe gleh. Malom ipeugah lé ureuëng, ureuëng meukat ubat, Teungku Kasem meukat ubat. Nyan ka trok u Amerika. Nyoe na lôn lom nyoe cadangan nyoe tanggal 5, tanggal 6 lôn beurangkat lom Jakarta, dakwah tanggal 7 dan tanggal 8. Tanggal 6 beungoh-beungoh meurumpok ngon awak Malaysia i Medan. Ijih itam, icalon DPR untuk Partai PAN Amanah Nasional, untuk Partai Amanah Nasional, tapi dapil peunaikan, dapil kota DKI Jakarta, tapi ureuëng luwa nanggroe. Nah, ka lôn iba keudeh mungkin berkampanye di luwa nanggroe untuk calon DPR nyan. Tapi nyoe meunoe lôn peugah ilôn, sabab nyoe na perantaraan Teungku Haji. Jadi lôn meunyoe seuhat lôn jak, dan meunyoe cocok lôn keureuja. Dan lôn keureuja nyoe kon tujuan ulôn tuan keupeulét, karena ureuëng geulakée bantu. Nyoe lagée Trienggadeng nyoe singoh akan na calon bupati teuntra. Ureuëng Pantai Raja, nan gobnyan Pak Idris, gobnyan tinggai ideh di Medan. Gobnyan geukeureuja bak perkebunan. Jih takalon forum ureuëng sabab inoe geutanyoe meunyoe kon ureuëng carông tapiléh keu peujabat, nyoe kali nyoe, nyoe JJKA ineuk tarek di Aceh. Aceh ipeungeut sabe-sabe lé Jakarta. Pakon jeuet keu ipeungeut, meunyoe hana ipeungeut kon Jakarta. Itanyoe sabe ipeungeut, meunyoe hana ipeungeut kon jih. Iték watée idong keupeue ipiek akhé siblah. Keupeue? Meunyoe ipiek ban 12 kon idong iceurup. Ureuëng timak cicém keupeue geupet mata siblah mi? Nyang meunoe? Keupeue? Meunyoe geupet ban 12 han deuh nyang keujeuet geupet siblah. Ci pet ban 12, pane deuh cicém. Meunyoe kon ipeungeut nyoe kon Jakarta. Jakarta nyan sabe ipeungeut ureuëng Aceh, mulai bak Soekarno uroe nyan. Nyoe aneuk Megawati. Soekarno jiklik keunoe u Aceh. Ilakée bantuan, tapi Aceh dikhianat. Undang-undang nomor 11 thôn 2006 sapeue hana ibi. Meunyoe ibi siteungoh Aceh merdeka. Man salah Jakarta kon, jihak ipeungeut nyoe, salah droe nyoe bangai. Tamong lam warong kupi, boh kupi saboh, kupi susu boh saboh. Iboh susu lewat muka kupi wateuh. Iboh kupi, iboh susu iyup, bak punggong glah iboh susu. Nyang iboh kupi, nyang ipeuduek sendok, iboh lam piréng itulak ukeue nyoe. Sendok na, kupi na, kupi na, susu na, ijok ukeue. Tajép kupi tok hana tagawa, karena hanjeuet tagawa. Oh tajép kupi tok hana tagawa, susu ipak iyup. Peue salah warong hana iboh susu, peue tanyoe bangai hanjeuet tagawa. Ci peugah. Droe teuh bangai. Man tanyoe han tameungaku nyang keunan hanjeuet ipeuubat lé gob, sabab ureuëng tanyoe Aceh bang, carông gob han meungaku bangai droe pih hana teupeue. Ka lagée nyan nyoe, ngon gawa-gawa sapeue, nyoe PJJK ini cabut. Bék salah. Sapeue hana. Termiskin ureuëng Aceh, ureuëng Sumatera Aceh uroe nyoe. Termiskin. Luar biasa. Bantuan leubeh. Rumoh duafa ibi, tapi hana trok bak ureuëng gasien. Ipeubloe 20 juta saboh lé asée nyan dum. 15 juta yum saboh. Ureuëng gasien hana. Barokan anggaran APBN di Aceh ngon otonomi mi 15 triliun, 16, 17 triliun. Nyoe hana lé, tinggai ubé APBN sagai. Kabeh hana lé, sapeue tamaka péng aneuk yatim hana. Sapeue hana, nyang keujeuet piléh peumimpin bék ureuëng raya su, ureuëng carông. Bah hana ya turak-turak lagée bui keudeh. Leubeh-leubeh Jakarta, beuna relasi keudeh ureuëng. Nyoe lôn neupiléh droe keudeh peubuet upie-upie nyan. Meujalan, hai meujalan na tuho Jakarta. Iba lé awaknyan lagée manok iboh olahraga, iba bana Aceh, meutuho jalan dah. Jadi ureuëng tajok Jakarta, ureuëng tapiléh beuna relasi, beugeutuho, beugeutuho lom droe keudeh. Nyang meunan bék tapeugah salah gob. Meunyoe na sayang keu ureuëng Aceh, hana sayang peubuet peue nyang galak aju. Maka ulama beumeusaboh, ureuëng carông beumeusatu, peugét Aceh keumbali keu depan. Aceh nyoe reuyoe basa teungoh. Sabab lôn baca bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, nanggroe Aceh nyoe akan jatuh dalam keukuasaan ulama singoh. Ulama geubagi nyang teuh ulama, nyang geukheun waréh Nabi nyang teuh. Ulama le ureuëng meuileumé, nyang waréh Nabi nyang teuh. Ibeudôh ureuëng ya teuk rumoh droeneuh. 100 boh ibi iba suwa, 100 droe ureuëng ineuk teuk rumoh. Trok ulama. Iteubiet haba lam babah ulama, suwa maté ureuëng iplueng. Suwa maté ureuëng iplueng, hana dai teuk rumoh. Nyan nyang geukheun ulama waréh Nabi, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah." Tapi ureuëng nyoe takalon treuk, meupaké antara gampông nyoe ngon gampông jéh, meufinah antara keulompok nyoe ngon keulompok jéh, gara-gara iteubiet pembicaraan lam babah ulama. Nyan kon waréh Nabi. Jadi nyoe beuhati-hati, bék kalon bak pakaian ureuëng. Qulubikum a'malikum. Perbuatan mereka dan hati mereka. Coba neukalon. Akiban. Nyang keujeuet mi singoh nanggroe Aceh akan kembali kepada dasar. Maka singoh meuri jih atra nyan. Bak tiap man uroe nyoe teuh harus ureuëng carông-carông nyang tamita. Carông ilmu agama, carông ilmu dunia, dua-dua beuna. Mai peugah ureuëng nyan, ureuëng han jijok aneuk bak sikula jeuet keu kafé ureuëng nyang geupeugah. Ka keubah geupeugah keudeh atra ka leupah. Tapi peureulée ureuëng nyan, ureuëng nyoe ka peureulée meunoe. Boh meunyoe tajok aneuk bak sikula jeuet keu kafé, ureuëng nyoe lam pesantren ka sikula. Pakriban ma kafé, ka kafé ma ureuëng nyan. Ureuëng jéh peureulée meudeh, ureuëng nyoe peureulée meunoe lagée ureuëng tanyoe, ureuëng nyan hanjeuet limot, hanjeuet hormat bendera merah putih, hanjeuet meuhukong ngon Pancasila. Nah, ureuëng nyoe manyét-manyét peulimot jok keu bendera nyan hana peue. Nyang manyét mak teuh. Adak beda-beda jih urusan, teuh meudeh-meudeh, teuh meunoe-meunoe. Nyang keujeuet, Nabi kan meunan geupeugah, "Man aradad dunya fa alaiha bil ilmi, wa man akhirah fa alaiha bil ilmi." Bahagia donya ileumé, akhirat ileumé. Bandua beuna. Geutanyoe tapi sapeue lé meudeh. Lagée ureuëng jih kon geupeugah lé ureuëng lôn deungoe, lôn teuh muda-muda lôn. Teuh tabeuet-beuet geupeugah. Ureuëng gasien ngon ureuëng kaya tamong syeuruga, awai ureuëng gasien 500 thon apa. Ureuëng gasien ngon ureuëng kaya tamong syeuruga, awai ureuëng gasien 500 thon tamong syeuruga. Kon seunang teudeungoe. Uroe nyoe peue hantom geupeugah lé atra nyan. Pakon? Ureuëng peugah nyan ka abéh kaya, dum peue geupeugah bék tamong ngon nyan teuh. Nyan kan beda-beda nyan. Tapi meunyoe Nabi kon meunan, uroe jéh lagée nyan, uroe nyoe pih meunan, hana geutuka-tuka. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, meunyoe meunan mak dan sekalian, tawa basa bunoe kan. Meunyoe meunan atra nyoe kembali kepada untuk surga bunoe, taharap surga Allah dengan tatuntut ilmu. Udebkan majlis taklim, jak walaupun sijeuem sekalipun, sabab óh tamaté singoh peureulée. Nyan, peureulée tabeuet yoh gohlom maté beuet. Nyan, meunan seumayang bék tapeubah bak gob. Hase, hase peubah seumayang. Ka lheueh gohlom peugah, "Hai maksud, Saidina Ali hana geuteurimong." Geutanyoe, ilôn na utang bak kadang-kadang 100 juta. Neujak droe ku Kasem. Lôn na si utang na 15 juta, neutanggong droe siat. Utang droe lôn hana lôn bayeue lah, tanggong utang droe, ka lakée sipak bak ureuëng meukat keudè. Gata gura, kiban dan tanggong seumayang gob. Droe tahan. Nyang keujeuet teuma hana meurasa peunteng nyan, syariat jih ringan. Ringan syariat, hana payah keureuja lé. Nyang keujeuet kaum muslimin nyang berbahagia, geutanyoe seumayang wajéb talakukan. Hanjeuet keubah pih seumayang. Meunyoe ka hana taseumayang, takada jeuet. Meunyoe ma teutinggai seumayang, daripada taboh breueh, takada keudroe teumantong. Leuhô kada bak leuhô, asa kada bak asa, keuma teuh taniet ju seumayang. Putéh ajoe breueh, ajoe ukur laén, keu seudeukah jeuet, tapi bék taharab untuk tôb wajéb kana ngon sunat hasé. Bék gadôh peubuet sunat uroe seupôt wajéb tan. Nyoe lagée buleuen mulod kan. Kok raya-raya khauri, di ureuëng inong pih halat, that, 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 aweuek awang, that konyet, asa tan mugreb man. Pat geulat teuma khauri mulod teungoh. Memang gét, tapi ingat lahé Nabi, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe ureuëng lahé, ureuëng peuraya ureuëng lahé lôn, na kheueh nyang memberikan syafaat. Kan gét nyan. Tapi bék takeubah nyang wajéb. Kapan pun kita, di mana pun tetap sholat. Itulah yang penting. Sabab meunoe, geutanyoe kan ka tapeubuet beu ikhlas, tameuruntot ngon geuteurimong lé Allah. Meunyoe ngon ibadat bék neuharab teurimong, 2003 lôn seumayang, asa blah déh Peudawa Rayeuk na meusi droeneuh, 2003. Awak agam nyoe keu lagée nyoe iduek. Bak binéh meuseujid luwa. M16 sikrék ateueh bahô. Ipreh lewat moto Rio. Paih lewat moto Brimob, dong itimak. Alèh sira iplueng itimak, lhèe pet mata, nang toh. Maksud jih, oh nan toh, bira moto hana keunong. Idang moto-moto, jiplueng teuh jih, meujigrob Brimob, meujibren di ateueh meuseujid. Rrrr, isiram lé Brimob, inan sumber budé jih, ka bunoe ka iplueng. Kamoe teungoh seumayang asa, peuet i meulasah. I meuseujid, Teungku Imum sidroe, makmum lhèe, makmum teumasok lôn. Paih Teungku Imum geuneuk rukuk rakaat nyang keudua, beudé Brimob ateueh meuseujid. Rrrr, Teungku Imum geurukuk, ya Allahu Akbar. Hana geubeudôh-beudôh lé. Nyan nyang ka. Nyoe meunyoe lôn crôb lôn-lôn, meunyoe lôn crôb lôn-lôn, ka kon nyoe lôn pike. Hai seumayang 13 boh rukon, meunyoe tacrôb kan ka jeuet 14, nyoe ka kon lah até lôn. Jadi karena nyan lôn kalon ka reuloh seumayang geuh, lôn tamong lôn u dalam saboh langkah, keu ka jeuet lôn ngon Teungku Imum. Meunyoe hana lôn tamong, takot reuloh jih, nyoe cit ka reuloh, peue tapike nyoe lom kan, bèk reuloh jih jin. Jadi, lheueh seumayang lôn tanyong bak Teungku Imum, keupeue Teungku crôb bak takeuneuk rukuk keudua rakaat bunoe? Ma hana kudeungoe teubudé nyan malam. Kan teubudé lôn nyang keupeue neucrôb. Hana jeuet beutôi lé Teungku, cit ikeue lôn tantang budé. Memang ikeue. Tapi ka han beureutoh bintéh meuseujid, lagèe beuteumbok tembok nyan, ka han beureutoh ngon M16, kecuali GLM hom lah. Peugah lôn, "Hai Teungku," lôn kheun, "Hai Teungku, salat mi'rajul mukminin, seumbahyang mi'raj. Hana taék u langèt ka geuék Nabi, teuh hana payah ék lé. Jadi seumbahyang mi'raj, salat mi'rajul mukminin." Seumbahyang mi'raj berhadapan dengan Allah, "Fa ainama tuwallu fasamma wajhullah." Ke mana kamu menghadap, ke situ wajah Allah. Berhadapan muka ngon Tuhan lam seumbahyang, meukeue-keue deungon Allah. Peue mi neukheun lam seumbahyang, "Inna shalati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Seumbahyang lôn, ibadat lôn, udép lôn, maté lôn, demi Allah, lôn pulang keu Droeneuh, hai Tuhan. Meunan meuseubudé keupeue geucrôb. Nyang bunoe udép maté ka geumeusumpah-sumpah geupulang. Meunan jih meuseubudé nyang geuteumé crôb, peue sabab? Cit na peugah. Sabab geutanyoe Tuhan na, Tuhan hana, seolah-olah hana tapeucaya. Gohlom na keuyakinan, maka Teungku iman kita bertingkat-tingkat. Iman yakin, ainal yakin, hakul yakin, kamalul yakin. Tapi ingat mi, serah kepada Allah kesemuanya. Wa tawakkal 'alallah hayyil ladzi la yamut. Serahkan dirimu pada Tuhanmu yang hidup, yang tidak pernah mati. Nyoe hana susah. Geutanyoe hana berpisah, hana bermusuhan dengan saudara lingka. Karena semua kembali kepada Allah. Maka até beugleh. Meunyoe gleh até, udép seunang, até mewah. Meunyoe ureuëng hana gleh até, lagée ureuëng lom peurumoh, lom gob éh ngon peurumoh. Tacungké bintéh, talom gob éh ngon peurumoh. Nyan até talom nyan, peue ureuëng nyan susah, peue geutanyoe nyang tukang lom, ci neupeugah sagai. Tanyoe nyang lom susah jih, meujipuroe that. Jadi tanyoe brok até, tanyoe susah sagai. Oh, tanyoe ka buet teugau kaya, nyang ka nyoe hana peue-apa, ngon pruet ngon ayah, hana miet tam paké wab kaya gob. Nyang ka nyoe sagai nyang susah. Jadi kiban cit, Allah sudah geuatur, sabab mandum bak Allah. Nyan corona barosa, nyan geubri corona lé Allah. Ka geubri lé Cina lé ureuëng. Nyang keudua dawa ngon lôn ureuëng dum. Pane buet Cina nyan? Jih meunoe lôn peugah corona nyan. Allah, setiap na tujuan Allah berbuat sesuatu, na brok, na gét. Contoh, brok that pancuri. Isungkét keudè cusaka 6 on siteungoh. Ka meunan brok that pancuri, isungkét keudè cusaka 6 on siteungoh. Gara-gara brok pancuri lagot enseh pintoe, lagot pacok jeundela, lagot kunci diamond, lagot kunci globe, lagot kunci kontak Honda, lagot labang, lagot papeuen, na beuutôh peugah bintéh rumoh. Dan meuhana pancuri budok nyan beubintéh rumoh droe na pakèk. Man brok beuôk manfaat rayeuk ka hana peue nyan. Gara-gara na corona nyan ka kaya pancuri-pancuri di Jakarta, Luhut Panjaitan, Menteri Pertanian, kon di nyan péng nyan aku. Ureuëng pih hana-hana peunyakét ipeugah peunyakét laju. Maté keudroe ipeugah corona ngaji icok péng. Ka jai that péng nyan. Hal nyan nyang peunyakét corona nyan memang atra Allah kon atra Cina. Ma asaba min musibatin fil ardi, hana keunong saboh musibah di ateueh donya nyoe geupeugah. Wala fi anfusikum, atawa ateueh diri manusia sekalipun. Illa fi kitab, kecuali meutuléh bak kitab azali. Peunyakét corona nyan ka awai ka na. Pajan masa ka na, masa Allah nyatakan, "Iza arada syai'an ayyakula lahu kun." Watée Allah katakan kun, ka meutuléh di azali, lahé sagai bak Cina barosa. Lagée contoh, Allah peutrön Quran 20 juz sigohlom lahé Nabi Muhammad. Geupeutreun 10 juz watée Nabi Muhammad. Treb Quran geupeutreun 10 juz, 22 thon, 2 buleuen, 22 uroe. Ada meunan 10 juz Quran, 10 uroe mantong 1 juz siuroe ngat bagah lheueh. Pakon uroe 22 thon? Kullu syai'in sababa. Setiap buet punya sebab. Maka lahirlah Quran asbabun nuzul. Dengan sebab turunnya Al-Quran. Geupeuseubab sagai bak Cina. Atra nyan, nyang pada prinsip Allah nyang bri. Nyang boh nan corona Cina, kon cit. Nyang boh nan corona Tuhan, kon cit. Nyang boh nan corona ureuëng ahli peunyakét. Lagée ureuëng boh nan batée incin, tajak bak ureuëng plah batée incin, tatanyong, "Padub sineuk batée nyang itam nyoe, Teungku?" "Peue batée nyoe?" "Black jet," geupeugah. "Nyang mirah itam nyan, nyan biosolar," geupeugah. "Jih nyang kuneng peue batée, Teungku?" "Nyan batée apel. Nyoe nyang mirah nyoe, nyan delima," geupeugah. Nyan ka gobnyan tukang boh nan batée. Boh nan kayée ureuëng plah kayée. Jak u glé cok kayée saboh glé, peugah keu papeuen 9 ôn. Lhée ôn mirah, lhée ôn kuneng, lhée ôn putéh. Peutrön beuteue gadeng. Padub siôn nyang mirah nyan, ya, Pak? 150 ribée peue bak nyan? Meureuntè, Pak. Nyang kuneng jih, ya, Pak? Jih meudang jeumpa. Padahai ban surok nyan bak tampu, ma warna kayée sagai beda. Geuboh jih meurok warna. Jadi nyang boh nan kayée ureuëng plah kayée, nyang boh nan batée ureuëng plah batée, boh nan peunyakét ureuëng ahli peunyakét. Meunyoe meunan mi lôn peugah ilôn bak droeneuh, setiap Allah yang memberikan semua itu sudah ada hikmahnya. Nyan keuh bandum dari Allah, hana dari manusia. Lôn bi beuôk treuk pandangan droeneuh ngat tawakal kepada Tuhan. Brôk jeuem, lam jeuem na 12 boh leumui. 12 boh leumui brôk jeuem. Nyoe jeuem poh 12. Poh 1 ka na lam jeuem. Poh 1 ka na. Nyang gohlom na bak, lam gohlom na bak poh 1 putra. Nyang gohlom na bak poh 1 pu, jarôm. Poh 1 ka na, nyang gohlom na jarôm, jarôm nyang baru duek bak poh 12. Jadi bandum ka na hideh di azali, qadarullah yang belum terjadi. Iza arada syai'an ayyakula lahu kun, watée Allah nyatakan, jadilah itu semua. Nyang keu hana meusaé bak Tuhan. Teuma tanyoe meunyoe hana keuimanan, hana keutauhidan, hana beutôi Tuhan, ka salah si pulen, ka salah si pulen, mupok aneuk ngon moto, ka salah moto. Padahai Allah yue pupok ngon maté. Bandum hideh bandum bak Allah Taala. Jadi kaum muslimin berbahagia, meunyoe keunan tapuwoe hana susah, hana gundah, hana apa-apa, semua yang ada kita terima. Kaum muslimin yang berbahagia. Awaknyan meunan keuh mi lôn peugah supaya tawakal kepada Allah, ngat seunang até, ngat mangat até. Yang pertama lôn pesan sigoe teuk, ibadat berdasarkan ilmu, menuntut leubeh daripada ilmu. Bah, lôn lakée meu'ah, meunyoe neuibadat hana ileumé, hana geuteurimong lé Allah. Jadi neujaga dalam kelompok pengajian, dalam kelompok ureuëng gampông, nyoe babah bék lé dusta, até bék lé brôk, supaya Allah geuteurimong semua doa geutanyoe mi. Mudah-mudahan talakée bak Allah dan aneuk peureulée juga, beuna aneuk bahagia, beuna ilmu, supaya aneuk berguna watée maté geutanyoe singoh. Ijak bak kubu, kon hanjeuet jak bak kubu jeuet nyan. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, meunyoe aneuk ijak bak kubu uroe nyoe, ijak baca doa keu geutanyoe jeuet. Ibaca i rumoh pih jeuet cit, tapi pada prinsip jak bak kubu nyan, tujuan jih mi hana laén untuk taingat droe pih akan tawoe keunan. Meunyoe keu mak tameudoa, icong u jeuet tameudoa, hana meucé beurangkapat, beurangkapat jeuet trok bak Allah Taala. Nyan, teuma aneuk nyang meudoa hana hijab geupeugah. Nyoe lagée geutanyoe, gelong, mak hana lé, yah hana lé, tanyoe ka tuha-tuha, ka abéh maté ureuëng nyan. Ilikot nyan dak seutôt tanyoe teungoh. Insya Allah bikum lahiqun, nyoe pih tajak ka tawoe sikeunan teungoh. Teuma ureuëng nyang seunang that até, ka tadeungoe ureuëng maté bak lôn inoe hom. Teuka maté ureuëng mangat saté ureuëng nyang udeb geudeungoe. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Pulan bin Pulen, seunang ban saboh keuluwarga. Hai kawoe u rahmatullah, meunyoe u rahmatullah tawoe, ka nyoe syeuruga teumpat. Teuma na teuh pruet inong balai, tak putôh dua lé ureuëng gampông, woe u rahmatullah nyan cit na peugah. Nyang geukheun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kon woe u rahmatullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Ban tapeugah u rahmatullah, ureuëng ada pajoh tagoe pi woe u rahmatullah, ka maté ka seunang. Woe u rahmatullah. Aneh rahmatullah, kan pintoe nuraka nyang geubuka, hai Tuhan. Mi, innalillah, sesungguhnya milik Allah. Nyang toh milik Allah? Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, nyan milik Allah. Geutarek pulang lé Allah, innalillah, milik Allah. Babah hanjeuet tameututoe, mata hanjeuet takeumalon, geulinyueng hanjeuet tadeungoe, teuga hana lé, inong tari hana galak lé. Geutanyoe jak u Arab tapi hideh sikula, tapi ka bangai, ka bangai, ka teujing ateueh nyan. Innalillah, milik Allah. Geutarek pulang lé Allah milik geuh nyan. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, nyan ka milik Allah. Geucok pulang. Milik Allah, kembali kepada Allah. Innalillahi wa inna, milik Allah, kembali kepada Allah. Nyoe tuboh nyoe dari pat geupeugét? Dari tanoh. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanoh geuculok keudeh lam tanoh basot. Óh lheueh geutarek milék geuh nyan geuboh basot, nyoe geusak keudeh basot. Meunyoe kheun bada keurikot, óh meu'oh basot meugisa. Ka jeuet keu tanoh lom. Nyang keujeuet mi dan sekalian, man geupeuudeb lom Allah, geupeuudeb lom singoh. Jeuet geupeuudeb. Kon hanjeuet, meunyoe hanjeuet, pane mungken Tuhan geupeugét syeuruga, geupeutô bangke u dalam, ka hana mungken, ya. "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un." Jadi bandum geupeuudeb lé Allah Taala, nyang geupeumaté, geupeuudeb lom, geutarek lom ukeue geuh nyan. Nyan keuhinan mi lôn peusan bak droeneuh, geutanyoe singoh watée tawoe keudeh beuna dukungan daripada aneuëk lam donya sigohlom maté jih. Item meudoa keu geutanyoe. Dan doa nyoe silahul mukminin, doa seunjata ureuëng mukmin. Talakée bak Allah Taala geubri, hana geubri, nyang geubri nyang terbaik bagi Allah. Nyang terbaik bak Allah nyan keuh nyan rukun iman nyang keunam, buruk baik datang dari Allah. Hék talakée teuh hana geubri, nyan nyang terbaik. Gohlom meulakée teuh jih ka geubri, memang nyang terbaik bak Allah. Bék beungéh keu Tuhan, droeneuh gohlom na ureuëng laén kana. Kalau kana meunan, hék keu seumayang, beda sapeue tan jih, hana ka kaya. Bah meunan keudeh. Urusan Allah yang terbaik. Jadi mi taleueng paleuet bacut tameudoa bak Allah keubeurkatan geutanyoe bandum di Aceh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, syukur keu Allah, seulaweuet saleuem keu Rasulullah, panghulée ummah. Keunong mah gurée doa lôn lakée lam jeuet saah desya neuamphon dan neuteurimong amal ibadah. Oh ya Ilahi, keu kamoe neubri taufik hidayah, ahli famili seujahteura neubri dunia akhirat. Aceh mulia, nanggroe seujahteura, cinta umat, beujiôh mara maksiet bubena neubri beuleunyap. Kompas ngon korupsi nanggroe seurambi beugadôh leugat, arak ngon judi beubiet geupeuli ulée peujabat. Sombong ngon congkak neubri beujarak nibak aparat, seugeunab bansa beumeubudaya akhlak Muhammad. Rasa saboh ma alim ulama abri ngon rakyat, seumangat Al-Qur'an neubri beugisa wahai hadarat. Oh ya Ilahi, kamoe Aceh neubri iman beukuat, sabab hai akhi macam teujadi bak jinoe siat. Bék gadôh nama daerah istimewa modal rakyat, po neupuéh soe-soe nyang kuéh umu beusingkat, soe-soe nyang dengki nyang jeuhet beugi neukutok leugat, tindakan keuji peunyakét jibi keupada rakyat. Kutok droeneuh Rabbi keu PKI kafé sangkilat, jidengki keu Islam ateueh jih Tuhan bala neuintat. Sabang Maroke muprang bék na lé laôt ngon darat, po neubri beulahé huköm nyang adé lagée kheun kitab. Neubri peumimpin ban Amirul Mukminin Umar bin Khattab, jujur dan yakin keu fakir miskin sabe teuingat. Punggong alai peurada ureuëng cedera bak geutem rawat, neubri peunguasa barô nyang takwa, barô nyang jeungkat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mak peumaáh leubeh kureueng nyang ka lôn peugah haba kira-kira sapeue nyoe. Meunyoe na keusalahan lôn bak lôn peugah haba, neupeumeu'ah meunyoe na singgung droeneuh, karena hablum minnas hubungan manusia ngon manusia, lakée meu'ah, hubungan ngon Allah bak Allah lakée amphon. Mudah-mudahan kadang lôn singoh maté lusa hana teuntée, kadang tuan pih ka tuha, meunyoe ureuëng maté dak mudah pih bisa maté, tapi yang penting utawa keudeh bak Allah, ngon lepas dengan manusia, tinggal berhadapan dengan Allah, Maha Rahman Allah Taala, Maha Pengampun Allah kepada kita bersama. Meu'ah dan leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah mi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.